Okay, so good afternoon guys and for today we will be talking about the Intellectual Property Code of the Philippines. Okay, as amended by, okay, uh, Republic Act 9150 and other special laws. Now, mga kaibigan, for the purpose of Intellectual Property Code, we will only be focusing on the three primary intellectual properties which are patents, copyrights and trademarks. Okay? Now please take note that this law is based on our constitution okay which protects and secures the exclusive rights of scientists inventors artists and other gifted citizens to their intellectual property and creations particularly when beneficial to the people for such period as may be provided by law okay so the very basis of our intellectual property rights are actually based on our constitution. Na lahat ng mga inventor, scientists will be given okay some okay some uh, extent of protection over their property rights. Now please take note ang karapatan ng tao okay is not only not only limited to real and personal properties but also to intellectual properties. Okay? Now, under the IP law, let's just call it IP law, okay? Intellectual property law. Okay, under the IP law, it covers the following, okay, rights or property rights. Like number one, copyright, trademarks and service marks, geographic designs, industrial designs, patents, layout designs, and protection of undisclosed information. However, for the purpose of our lecture, mga kaibigan, magpo-focus lang tayo dito Okay sa copyright. Okay, trademark and patent. Okay? Yeah. So I okay, made it uh I made sure na meron tayong summary ng tatlo. Okay, actually this table already summarizes yung pagkakaiba nitong tatlong ito. No, although there are some details that we will still discuss. Okay, like for example, patents talk about inventions. Okay, so kunwari may naimbento kayong isang bagay, isang device, okay, which has not yet been done, okay, it is new and it can be reproduced in an industrial scale, it is useful for the people, will file a patent. Okay, ngayon, kung yung business nyo naman, mayroong logo or may pangalan, nakilala yung business nyo for that, okay, or your particular product, you can protect that by applying a 4A trademark. Okay, then if your creation, okay, concerns scientific or even artistic works, gumawa ka ng painting, gumawa ka ng photograph, okay, meron kang isang journal na sinulat, okay, those are covered by copyright. Okay, now, please take note that patents are registered in the IPO. Same is true with the trademarks. But with regards to copyrights, nire-register po yan sa National Library. Okay? And patents are protected upon application. Okay? While trademarks are protected upon the issuance of a certificate of registration. Okay? Now, copyright on the other hand is protected from the moment of its creation. Okay? So, these are the reckoning point kung kailan ba protected yung iyong creation. Whether it is a invention, whether it is a um, A logo for a business or even a, okay, artistic work. Now, for patents, ang pinaka-duration niya is 20 years only. Then after 20 years, yan ay lalabas na sa public, no? Or pwede nang gamitin ng public free of uh, use. Now, for trademarks, 10 years lang, okay? But for copyrights, it is lifetime plus 50 years. So I think, no, if there is uh, something that you need to memorize or at least familiarize yourself with itong table na ito yon. Okay, I think kung magtatanong man dito malaki ang chance na galing dito sa table na ito ang itatanong for an exam. Okay? So let's go to patents first. Okay, so mga kaibigan, let's talk about patents. Now, a patent mga kaibigan is a is defined as a technical solution of a problem in any field of human activity which is new involves an inventive step and is industrially applicable okay it may be or it may relate to a product to a process or to an improvement of any of a product or even a process okay so a patent mga kaibigan is concerned with the invention of something okay or an object okay that is a technical solution okay, of a problem in human activity. Ibig sabihin, itong mga inventions na to ay magagamit natin para solusyonan okay, yung mga usual na problema ng tao. For example, sa kuryente, okay, when it comes to automotives, di ba? So maghahanap tayo ng solution para hindi na gagamit ng gasolina, hindi na tayo gagamit ng Okay, ng pesticides, mga yan. Those are problems in human activities. Okay, and mga kaibigan, your particular invention can only be patented kung number one, it is new. Okay, ibig sabihin ng new, meron siyang novelty. It has not yet been done before. Okay, or if you found an improved way in doing something, hindi pa siya nagagawa before. Okay, that particular improvement, wala pang nakaalam niyan. Okay, ang pinaka naalala ko dito nung bata ako, ay remember, nakita ko sa balita, meron yung isang Pilipino, naka-invento siya ng way para mapatakbo yung sasakyan ng tubig. Okay, yung mga ka-age ko dyan, naalala niyo ba yon? Nakita niyo ba sa balita yon? Okay, alam ko may mga ka-age ako dito. ba? Diba? So dati, at that time, it was really new kasi wala namang nakakagawa nun, no? Although hindi natin alam kung meron sa ibang parts ng mundo. Okay, but for us, at that time, it was really, okay, something novel. Okay, talagang bago ito. no likewise mga began for you to patent a particular okay, uh, invention it must involve an inventive step okay when we say inventive step okay an invention involves an inventive step if having regard to prior art it is not obvious to a person skilled in the art at the time of the filing date or priority date of the application claiming the invention. Okay, so for example, no, meron ng mga sasakyan. So those cars, cars are part of a what we call as a prior art. Ibig sabihin yung mga nagawa ng inventions before. Tapos yung mga taong skilled dito or the people making cars, okay, hindi nila pa alam na okay, pwede mo gamitin ang tubig para doon sa sasakyan okay or para sa pagpapatakbo ng sasakyan so if it is not known to people who are already skilled in that particular art like for example in cars then that really involves an inventive step okay bago siya kahit yung mga may alam na hindi nila alam okay and likewise it should be industrially applicable. Okay, so an invention that can be produced and used in any industry shall be industrially applicable. Kasi take note, kung ang isang invention nyo is wala naman talagang pakinabang, hindi pa pwedeng ma-reproduce, okay, then there's no point in giving a patent to this particular invention. Okay, so please remember these three. Okay, so siguro sa second thing that you need to memorize are the requisites, okay, of patents, copyrights, etc. Okay? <clears throat> Now, please take note that the threefold purpose ng isang patent is, of course, to foster and reward invention. Kasi by giving a patent or right to patent to a particular inventor, okay, mapoprotektahan niya and pwede niyang mamonetize yung kanyang invention. That is already rewarding him for his invention. And of course, to promote disclosures of invention, okay, to stimulate further innovation and to permit the public to practice the invention once the patent expires. Kasi tignan nyo to, if your patent or if your invention is patented, alam mong protektado ito, okay, na kapag may gagamit niyan or may gagaya is pwede mong kasuhan, then mas kampante kang ilabas ito in the public. Okay? Kasi kung yung wala tayong patents, tandaan nyo yung mga inventors, they will just keep it for themselves. Okay? Well, people will tend to protect it by not okay, putting it out in public. Okay? And after the expiration of the patent, mga kaibigan, the public will now be permitted okay, to reproduce that particular invention. Okay, and of course, to ensure that ideas in the public domain will remain there for the free use of the public. So after okay the expiration of the patent, the public can now use that particular okay knowledge. Okay. Now, eto mga kaibigan. Siguro more importantly, let's take a look at non-patentable inventions. Okay, so tignan natin number one. This okay cannot be patented. Discoveries, scientific theories, mathematical methods. So, pag may naka-discover kang, okay, panibagong uh, way in solving a math problem, hindi siya patentable. Last week, okay, I think, last week ba or this week, I saw a Facebook post, okay, may nakita akong Facebook post na kung saan merong isang math teacher from the Philippines, okay, and he's claiming to have solved one of the most difficult math equations. Of course, hindi naman ako mathematician so I totally forgot the name of that a uh, particular principle or theory. Okay, pero ang sabi kasi doon is wala daw nakapag-solve noon. So siya, uh, as a Filipino, he found the mathematical solution for that. Di ba? And of course, being the chismoso that we are, nagbasa tayo sa mga comment section. So sabi nila, oh, pwede mo na ipapatent yan, ipatent mo, itrademark mo, i-copyright mo. Okay, now of course, syempre as knowledgeable in the law, okay? Uh, is na isip ko, wala, sayang, hindi naman pwedeng ipatent yan, hindi pwedeng i-trademark, hindi rin pwedeng i-copyright, okay? So, try nyo, hanapin nyo sa Facebook yun, meron yung mathematician na yan. Okay, now also in case of drugs and medicines, the mere discovery of a new form or new property of a known substance which does not result in the enhancement of the known efficacy of that substance is not patentable. Okay, so kung naka discover ka ng new property ng isang gamot pero hindi naman niya ini-improve yung particular na gamot, hindi rin yun patentable. Okay? Schemes, rules, and methods of performing mental acts, games, okay, or doing business and programs for computers, hindi rin pwede. Okay, so let's say may card game kang naimbento. Now, siguro yung card game na yon yung mga illustrations mo, yung pangalan ng card game, pwede mo pang i-copyright yun, pwede mo pang i-trademark. Okay, but with regards to how to play that game, hindi pwede. Okay, like for example, meron tayong yung card game ng Exploding Kittens ba yun? Kung ayaw ko kung naglalaro kayo ng mga galing sa National Bookstore na cards. Now, that particular way in playing it, oh, let's say may gumaya, o, oh, sinulat niya sa papel, o, oh, ito, may pusa, tas ganito yung laro. Pwede mo ba silang kasuhan for ano, uh, using that particular game without your consent? The answer is no. Okay, pero kung i-reproduce ire nila to in such a scale, tapos gagayahin nila yung pangalan ng business mo, pwede mo silang kasuhan under trademarks kung gagamitin nila yung illustrations mo, pwede mo rin silang kasuhan under copyright. Okay, but not patents. Of course, methods for treatment of human or animal body by surgery or therapy and diagnostic methods, hindi pwede. Okay, so let's say nakahanap ka ng panibagong way okay, ng pag-lift ng ilong. Okay, hindi rin pwede yon. Okay, because that okay concerns treatment of the human body okay by surgery plant varieties okay or animal breeds or essentially biological process hindi rin pwede okay let's say ikaw ay nakapagproduce ka ng panibagong variety ng manok okay itong manok mo to mas malakas sa sabong pwede mo bang ipa patent the answer is no okay aesthetic creations mga kaibigan hindi rin pwede like designs hindi mo pwedeng ipatent yan Now, for aesthetic creation, siguro kung ang creation mo is a particular uh, particular design okay, or particular art, siguro pwede pa pumasok as copyright yon, Okay? Now, anything which is contrary to public order or morality, hindi rin pwedeng i-patent. Okay? But, I don't think, no, basta-bastang merong uh, merong against public order or morality na invention. Siguro ano, um, invention siguro with regards to gagawa ka ng chemical weapons, magano. hindi rin pwede yon. Okay, because that would violate public order. Okay, so mga kaibigan, okay, just to tease your brain a little, can you please answer this question? Okay, without looking at your PowerPoint na din-download ninyo. Oh, sige. Supposing Albert Einstein were alive today and he filed with the Intellectual Property Office an application for patent for his theory okay, of relativity expressed in the formula E is equal to mc squared. The IPO disapproved of his application is the IPO correct. Okay, ano sa palagay niyo mga kaibigan? <laughs> okay, is the IPO correct? The answer is yes. Okay, kasi nga sabi natin kanina, di ba? Discoveries, scientific theories, and mathematical methods are not patentable. Okay, very good mga kaibigan. Let's go to the next one. Okay? Now, sabi natin kanina, one of the things, okay, or one of the requisites for you to patent a an object or an invention is that it should be, okay, new or, okay, novel. Okay, ibig sabihin bago ito. Now, ibig sabihin nito, okay, is that it is considered with novelty, okay, if it forms part okay of prior art ibig sabihin ko nagawa na siya before wala na siyang novelty no hindi na siya new for example uh, ngayon ay marami ng e vehicles ba diba? may evs na tayo mga electric vehicles so kung ikaw nakaimbento ka ng way okay na kunarin nagaya mo lang yung sa may ginagawa ng Tesla then it is not new it is not patentable okay Now, prior art, when we say prior art, it consists of the following. Ibig sabihin, everything na made available to the public anywhere in the world. So for example, yung mga inventions na available na sa atin like mga ele uh, electric vehicles, okay, yung mga sasakyan na tumatakbo sa tubig, kung meron man, okay, then yun ay bago na and hindi na yun pwedeng ipatent. Okay? Yan. More importantly, mga kaibigan, I want you to focus on this one. Who has the right to a patent? Okay? So, tandaan nyo, ang may-ari ng patent is number one, yung nag-invent, the inventor. Okay? The heirs of the inventor, like his wife, okay, his children, his assigns, okay, or her assigns, ibig sabihin yung mga taong uh, where he will assign, okay, that particular invention to. And in case the invention jointly belongs to two or more persons, ibig sabihin dalawa sila or mahigit na nag imbento nito, it will belong to them jointly. Okay? Now, please take note that patent rights can be transferred or assigned to another person, provided that it is in writing. So kahit na ikaw yung nag imbento pwede mo pa rin ilipat yung patent rights mo. Okay? Sige without looking at the PowerPoint, mga kaibigan, that you have downloaded, can you please okay, try to answer this sample question? Okay, Joseph invented a device that can cook rice in just five minutes. Di ba? Being a lawyer, he immediately constituted a corporation and filed a patent for such invention. Okay, after a few months, but before the approval of the patent, Joseph died. His wife now claims that the patent is hers. Is she correct? So, ano sa palagay niyo mga kaibigan? Okay, so. So, the answer mga kaibigan is kanino? Okay, kanino yung invention? O, sige nga, I leave this to you. Ha? Okay, the answer is Joseph's invention. Kasi tandaan nyo sa kay Joseph ito. Okay? Okay. So let's go to the next one. Okay? Although titingnan ko, there will be some slides that we will we can just skip. Okay? Kasi this has uh, we have at least 100 slides here, hindi niyo naman kailangang uh aralin lahat. Okay. So ito, more importantly, please take note that what happens, mga kaibigan, if you invent something pursuant to a commission, ibig sabihin binayaran ka to make a particular invention. Who will own that invention? Okay, so take note. Number one. The person who commissions the work shall own the patent unless otherwise provided in the contract. Okay? So, for example, no, Jose Commission Droxen, a scientist to invent a cellphone which is not powered by electricity. Okay? So let's say for example, no. Uh, sabi ni Jose, oh, gawa ka nga ng cellphone, mabibayaran kita ng 1 million na nakakadetect ng stress ng may-ari. every time hawakan ng may-ari yung cellphone, ma-charge pag stressed. Okay, na invento nila. Okay, yung particular cellphone na yun. So with the success of the invention, Jose applied for patent over the device. Okay? Now, Roxel consults you on whether she has the right to the patent or not. So, anong palagay nyo in this particular situation? Sino ang may-ari ng patent dito? Okay? Sa so, palagay nyo? Okay, the answer mga kaibigan is Jose. Okay, so please take note that here, they did not jointly invent the cell the cell phone okay or the new invention they did not jointly do it kasi nga binayaran ni Jose si Roxel to make that cell phone so Jose the one who commissioned Roxel the inventor will own the okay commissioned work or in this case the cell phone okay and its patent okay Now, let's say the employee made the invention in the course of his employment. The contract employment contract, the patent shall belong to the following. Okay? So this in this second situation mga kaibigan, ikaw ay nakagawa ng invention habang ikaw ay nagtatrabaho. Okay? Habang ikaw ay may employer. Now, ang problema lang is Okay, unlike the the first one, dito sa number one, binayaran ka mismo para gawin yung invention. Dito sa pangalawa, okay, there are actually two scenarios. Okay, number one, the employee if the inventive activity is not part of his regular duties, even if the employee uses the time, facilities and materials of the employer. So dito, okay, please take note no. Sa employee, Okay, yung patent, kung habang nagtatrabaho siya, no, let's say kayo nagtatrabaho, let's say sa bangko, habang nasa bangko ka, nagtitinker ka ng isang device, nakaimbento ka ng isang device, hindi part ng duties mo yon doon sa bangko. Okay, then you will own that patent. Even if ginawa mo yon during your work time sa bangko, tapos ginamit mo yung mga facilities ng bangko mismo. Okay, Now on the other hand it will be the employer who will own the patent if the invention is the result of the performance of his regularly assigned duties unless there is an agreement express or implied to the contrary Like for example are an engineer sa Samsung diba? if you are an engineer in the Samsung who has the uh, work description of improving the devices of Samsung diba? making new innovations okay, for its products. Then kahit na maka-invento ka ng panibagong product, hindi pwedeng ipatent yon. Okay, you cannot patent that one because that will belong to Samsung. Okay? Okay, so tignan nyo ito mga kaibigan. No? Cesar works in a car manufacturing company owned by Joab. Okay, Cesar is quite innovative and loves to tinker with things. With the materials and parts of the car, where he was able to invent a gas saving device that will enable cars to consume less gas. Francis, a co worker, saw how Cesar created the device and likewise came up with a similar gadget. Also, using scrap materials and spare parts of the company. Thereafter, Francis filed an application for registration of his device. with the Intellectual Property Office. 18 months later, Cesar likewise filed his application for registration of patent over his device. So dito may dalawang magka-work. ba? Diba? The first one is Cesar, naka-invento siya ng isang gadget, okay? gas-saving device. Then pangalawa is si Francis na kung saan ginaya niya lang yung ginawa ni Cesar. Pero si Francis, nag-apply siya ng or ni-register niya yung kanyang um invention sa intellectual property office. So question is sino ang may karapatan sa gas saving device na ito. Okay? So mga kaibigan, who do you think? Okay, sino mga kaibigan ang may-ari? Okay, sino ang may-ari ng patent? Okay. So, let's answer the questions first. Number one, pwede bang ipapatent yung gas saving device? So, the answer is yes. Okay? The answer is yes because, mga kaibigan, the gas saving device is new or has novelty. Diba? Number two, assuming it is patentable, who is entitled to the patent? Okay? What if, what is the remedy of the losing party? And of course, Supposing that the employer, o oh Joab, di ba si Joab yung employer, got wind of the invention and also laid claim to the patents. Kasi sabi niya, eh, employer siya ng dalawang ito. Okay? And ginagamit pa nila yung materials ng kanyang kumpanya. Okay? So, sino ang magmamay-ari nito? Okay? So, to answer number one, as we have said, yes, the gas saving device is patentable. Kasi nga, number one, it has all the requisites okay, under the law. Like, it is a technical solution to the problem in human, in the field of human activity. Bago ito, okay, and it is industrially applicable. Now, for number two, please take note that even if Caesar is the one who first, okay, invented it, Francis is entitled to the patent because he had the earlier filing date. Nauna siyang nag-file. However, the remedy of Caesar, the true and actual inventor, is to file a petition in court for the cancellation of the patent of, okay, Francis, and of course, to ask the court to substitute him as the patentee and the award of damages. Okay, and number three, okay, anong sagot natin sa number three? Please take note that Joab's claim cannot prevail. Even if ikaw yung employer at ginamit nila yung time nila at saka yung mga gamit mo sa work, okay, if it was not part of their duties okay, in your particular employment, then it will be okay, the inventors who will own that particular invention. Okay, so mga kaibigan, malinaw ba? Okay, so far, pag ikaw ay employed tapos yung employer mo ay nagki sa invention mo tignan mo muna okay itong na-invent ko ba ay part ng duties ko dito kung hindi then hindi employer mo ang may-ari kundi ikaw okay now can you transfer your patent rights the answer is yes okay however it should be in writing and must be notarized Okay, so again, the term of a duration of a patent is twenty years from the filing date of the application. Okay, now I think we can skip this prejudicial and non-prejudicial disclosure. Okay, so I think di naman nakailangan ito. Okay. Okay. More importantly, let's talk about patent infringement. Okay, now. If somebody, okay, uses your invention, sells it, imports it or even manufactures it or anything that they do with your particular invention, mga kaibigan, that is called patent infringement. Okay? And pag in-infringe mo ang paang um ang invention ng isang tao, then you can be held liable in court. Okay? Now, how do we know if there is patent infringement? So, paano ba natin malalaman kung uh, ito ba ay ginaya niya ba o hindi? Okay, so tignan muna natin. There are actually different tests, okay, that you can use in order to determine if there is patent infringement. The first one is what we call as literal infringement. Okay, the literal infringement means that in using this test, resort must be first had to the words of the claim. The patented product and the accused infringed product must be juxtaposed. Okay, ibig sabihin yung uh, product o yung patented product at saka yung kiniklaim na infringed product, okay, ipagtatabi mo sila. And you will determine if there is exact identity of all material elements. So parehas ba sila? Ipagtatabi mo sila? Pag tinignan nyo ba side to side, materially parehas sila? If yes, then there is patent infringement. Okay? Now, of course, you can also apply what we call as doctrine of equivalence. Now, in doctrine of equivalence, it provides that an infringement takes place when a device appropriates a prior invention by incorporating its innovative concept and, although with some modifications and change, performs substantially the same function in substantially the same way to achieve it and with substantially the same result. So dito sa doctrine of equivalence, let's say you juxtapose, pinagtabi mo yung dalawang inventions. Okay? The patented invention and the invention that you claim infringed your invention. Okay? Now, although, tignan natin, ay nako, parang hindi naman sila technically magkaparehas 100%. Okay? So hindi nga sila magkaparehas, pero although kung may modification siya na konti lang and it will, the results are just the same, Okay, pwede itong pumasok under the doctrine of equivalence which will make that particular product still an infringement of your patent. Okay? Now, what happens if okay, there is patent infringement? So may nanggaya sa invention mo. So the remedies are number one the true and actual inventor can actually file an action in court for substitution as patentee. Like yung example natin kanina, di ba si Francis, inunahan niya yung actual inventor. So hindi naman malayo sa katotohanan talagang mangyari yun, di ba? So inunahan niya na mag-file. So ngayon, ang pwede mong gawa, gawin ay ipakancel yung kanyang patent at isubstitute ka as the patentee. Okay? Now also, the patentee may sue the patent infringer okay, and secure an injunction for the protection of his rights. So pwede ka rin mag ng damages and also pwede mo siyang patigilin okay, sa pag ng particular invention na yun. Okay? Now, there are some defenses that a person alleged to have infringed a product, okay, they can invoke these following defenses. Like number one, na invalid naman yung patent mo. Hindi naman yan new. Okay, wala namang inventive step. At saka, hindi naman industrially applicable. Okay, like this one. And of course, the patent does not disclose the invention in a manner sufficiently clear and competent for it to be carried out by any person skilled in the art. Of course, and of course, the patent was issued to one who was not the true and actual inventor. Okay, here are just some defenses that you can invoke. Okay, so for patents, mga kaibigan, I just want you to remember number one, its definition. Okay, the definition of patent, the three requisites, yung it should be new or novelty, it must have an inventive step, and number three, okay, yung tinatawag natin na industrially applicable. Okay, and for all the three, Just remember, okay, what are patentable inventions and non-patentable inventions, I mean. Okay, and also the term of the patent. Okay, so let's go on to the next one. Okay, so now, mga kaibigan, let's talk about copyright. Okay, let's talk copyright. Okay, so what is a copyright, mga kaibigan? Now, for the past months... siguro ang copyright ang isa sa mga mainit na topics, di ba? Kasi uh, just a few months ago, merong nag-viral na kanta and it turns out, okay, it was a... Uh, kinuha nila to sa isang popular foreign na kanta. Okay, familiar ba kayo dun sa kantang yon? <laughs> Yan, yes, si Celos, di ba? And it turns out, ano pala yun? Ah, uh, kanta pala ng isang foreigner na I think Australian ba siya? Okay? Tapos medyo binago lang ng konti yung beat. Okay? Binago yung lyrics. Of course, ginawang pinifilipinize. Di ba? Yung tawag na, na Filipinize siya. Okay? Ayun, nakasuhan suloy sila. Pero I think they came up with a solution naman na with that one. Nagkaroon na sila ng settlement. Okay? <laughs> okay, so mga kaibigan, a eh, copyright is a right over literary and artistic works which are original intellectual creations in the literary and artistic domain and protected from the moment of creation. Okay, so tandaan niyo mga kaibigan, ang copyright ang talagang coverage niya ay literary and artistic works. Okay, like for example, gumawa ka ng novel, okay, ikaw ay gumawa ng a uh, particular painting, ikaw ay isang photographer, nagtake ka ng picture, all of those are protected by copyright. Okay? Now, please take note that these artistic works are protected from the moment of creation. So, once you create that particular literary or artistic work, kahit hindi mo ni-register, oh, please take note, ha, copyright. Kung hindi mo ni-register, okay lang. It is still protected by law on copyright. Okay? Now, the duration of a copyright is during the lifetime of the author. Okay, and 50 years after his death. Now, out of the three intellectual properties, ito yung may pinakamatagal. Okay, kasi habang buhay pa yung author, protected yung copyright niya. Pagkamatay niya, meron pang another 50 years. Okay, eh, sir, paano po sa after 50 years, sino bang makikinabang noon? Eh, syempre, yung proceeds ng mga works niya will be Okay, uh, will be put to his estate or to his heirs, kung sino man na-assign na niya, okay, to receive those particular benefits. Okay. Now, before you can, okay, claim, okay, your rights under copyright, then what are the elements of copyrightability? Okay, so number one, it should be original no dapat it was created by the author's own skill labor and judgment without directly oh tama niya without directly copying or evasively imitating the work of another okay so dapat ikaw talaga gumawa ng particular art na iyon okay Now, to be an original, it must be independently created by the author and possesses some minimal degree of creativity. So ibig sabihin, okay, ito ay ginawa mo and hindi mo siya totally or even siguro very minimal na ideas kinuha mo sa ibang works. Okay? Very very minimal degree. And of course, mga kaibigan, your particular uh, creation should have Okay? An expression, it must be embodied in a medium that is sufficiently permanent or stable to permit it to be perceived, reproduced, or communicated for a period more than a transitory duration. So dapat at least yung creation ninyo okay, is nakalagay man lang ito sa papel. Okay? Or ito kung mural yan, naka, paint ito. Kung kanta yan, nakalagay man lang sa CD. Ay, sa CD, hindi na pala uso yan. Nakalagay sa computer. Di ba? Kasi if you don't have any way of express it, expressing it, how can you copyright it? Okay, if it's just an idea, you cannot copyright it. You cannot patent idea, an idea. You cannot trademark an idea. Okay? Now, please take note mga kaibigan na that I emphasized a while ago that copyright does not require registration and deposit for a creator to be able to file an action in court for infringement ibig sabihin okay hindi naman kailangan na i-register talaga ang copyright okay pero ang pag-register ng copyright ay for the purposes of okay filing an action for damages okay Okay, so let's take a look at some of the works that are copyrightable. Okay, all original works, literary and artistic works are copyrightable. Like number one, yung books. Okay, so for example, yung Harry Potter, di ba? Hindi ka pwedeng mag-reproduce ng Harry Potter na books without the consent of J.K. Rowling. Okay, pamphlets, articles, okay, sumulat so, ka sa dyaryo, okay, lectures, kalain nyo yun, pati yung sermon ni pastor, di ba? Sermons, addresses, dissertations prepared for oral delivery, whether or not reduced in writing or other material form, letters, dramatic, choreographic works, musical compositions, works of art, these are all copyrightable. Okay? Now, periodicals and even newspapers. Okay, ano bang pwede natin? Photographic works, audiovisual works like mga pelikula, computer programs, Okay, and other literally, sci scholarly, scientific, and artistic works. Okay. Now, mga kaibigan, there are some works that we consider as not original but are derivative from the originals. Nanggaling sila sa, sa originals. But the law looks at it not as copyright infringement. Okay, like for example, yung mga dramatization no for example ang nagsulat ng nagsulat ka ng isang particular na libro tapos may isang musical okay they dramatized your particular work then that is a derivative work okay now uh, can you give me a moment okay Sige. Okay. Or of course, mga kaibigan, also uh, abridgments, adaptations. Like for example, no, gumawa ka ng adaptation ng um, Mar Ravelos Darna. ba? Diba? Pag kayon gumawa ka ng adaptations, not necessarily copyright infringement. Okay, although there will be some degree na the original owner will uh, get a particular commission doon sa gagawin mo. May mga ganun na considerations. Okay, of course, collections of literary, scholarly, or artistic works and compilations of data and other materials which are original by reason of the selection or coordination or arrangement of their contents. So take take a look at letter B. So for example, mga kaibigan, no? So for example, ikaw ang gumawa ka ng isang journal. Tapos doon sa monthly journal na yon na pinapublish, like for example, yung National Geographic, ewan ko kung meron pa yon. Now, they compile some articles that are originals yung National Geographic kung sa kumbaga sila yung nag-compile, these are still considered as derivative works. Okay? Original pa rin sila in a sense. Okay? Now, how about non-copyrightable works? Ano yung mga works na hindi pwedeng i- okay? I-copyright. So number one, any idea, procedure, system, method, or operation, concept, principle, discovery, or mere data. Okay, so for example, kayo, uh, gumawa, gumawa kayo ng, fi ng financial statement, yung mga data lang, okay, kung data lang, hindi yun copyrightable. Okay, news of the day and other items of press information are not copyrightable. Okay, any official text of a legislative, administrative, or legal nature, Okay, as well as any official translation thereof are not copyrightable. Kaya nga pag nagsusulat ko kami ng mga pleadings in court, mga or kahit ng mga articles or sa court kasi kailangan magsulat ka kuno rin ng mga complaint, ng mga answer, ng mga reply. Tapos kapag magka-copy paste ka minsan ng mga decision ng korte, eh, just to emphasize na sabi ng court ganito, hindi ka pwedeng kasuhan for copyright infringement kasi nga non-copyrightable yung mga desisyon ng korte. Okay, pleadings 'yan, yung mga sinusulat ng mga abogado, hindi rin copyrightable yung mga 'yan. Okay? Of course, decisions of courts, any work of the government of the Philippines, TV programs, format of TV programs, please take note. Diba? Isa ito sa mga pinakamainit na naging issue for the past five years. Diba? Nung nagkaroon ng away ang TVJ, Tito Vicenjo, yung at saka Eat Bulaga, 'di ba? Yung may-ari ng Improducers at saka sila Tito Vic and Joey. So ito yung mga ilan sa mga naging problema nila. Okay? So for example, no, yung format ng Eat Bulaga, oh, 'di ba? O malis, let's say sila Tito Vic and Joey. Paano ba yung Eat Bulaga? 'Di ba? Meron silang segments na sa barangay, tapos nandun sila sa may studio, Okay, kung ano yung sequence ng mga ginagawa nila doon, technically hindi copyrightable 'yon. So kahit umalis si Tito Vic and Joey, gayahin nila yung same na ginagawa. O oh, magpapabarangay-barangay sila. Okay? Meron silang particular na segments na kakanta-kanta sila, hindi 'yon copyrightable. Okay? The producers, hindi nila pwedeng i-copyright yung mga 'yon. Okay? Systems of bookkeeping, hindi rin pwede. Statutes, mga batas, hindi rin ito copyrightable. So you are actually allowed to copy-paste yung mga batas natin. So pag may makita kayo, okay? Like for example, ito, sa lecture na to. Ito, galing sa batas mismo ito. Kahit nga i-copy-paste mo yun, di ba? What are non-copyrightable? Kopihin mo mula sa IP lo. Hindi pwedeng makapyright infringement ka kasi in, batas ito. Okay? Now, more importantly, mga kaibigan, sito ang may-ari ng copyright. Okay, so first, <clears throat> in case of original or literary and artistic works, the author of the work will own the copyright. Okay. Now, in case of joint auth authorship, the co-author shall own the copyright jointly. Okay, so equal or proportional shares. Eto. Okay, and if the works can be considered separately, then each author shall own his own parts. So for example, ikaw ang sinulat mo lang yung first 20 pages, sayo lang yung first 20 pages. Okay, or this particular chapter, ikaw yung nagsulat, yung unang chapters, iba yung nagsulat, then you will own your each okay part in that particular literary work. Okay, let's go to the next one. Now, again, mga kaibigan, this is one important uh, segment na kailangan niyong tandaan, no? If the work was created in the course of his employment, the copyright shall belong to, number one, the employee if the certain creation is not part of his assigned duties, even if he used the time, facilities, and materials of the employer. So, same. Same siya sa patent. Kahit employed ka o sa bangko, tapos habang nasa bangko ka, nakagawa ka ng kanta. Ang title ay pera. Ah, Gawa ka ng kanta. Ang title, pera. O kahit na ikaw, kumakanta-kanta ka habang nasa bangko, sumulat ka ng lyrics, ginamit mo yung computer nila para mag-record, you will own your, the copyright to that particular song called pera. O, oh, ba? And if the employer, okay, Uh, employs you to make particular songs and that make song making is a part of your regular duty, then this is the only time that that material will belong to the employer. Okay, so ganun lang yun. So for example, diba alam niyo naman yung mga artista, they employ songwriters actually. Diba itong mga songwriters, binabayaran sila para magsulat. Hindi naman lahat ng artista magaling magsulat ng kanta. 'di ba may ilan-ilan lang ng mga artista ang nagsusulat talaga ng kanta nila. So as part of their duties as songwriters, okay, the copyright will still belong to their employers, the artists. Okay? Now, in case of commissioned work, the work shall belong to the person who commissioned the work. But the copyright shall belong to the creator. Now, this rule is actually the one which is different from patent. Kasi sa patent, kung may binayaran ka para sa invention, yung patent doon sa nagbayad, sa nag-commission. Pero dito sa copyright, tandaan nyo na ang nag yung nagbayad will own okay the copyright. Okay? Uh, the copyright will be will belong to the creator. Okay, I mean, but the okay, work itself will belong to the okay, person who commissioned it. Okay? Let's go to the next one. In case of audiovisual works, the copyright shall belong to the producer, the author of the scenario, the composer of the music, the film director and the author of the works so adapted. Okay, so ito kapag audiovisual works mga kaibigan ito yung mga pelikula. Diba? Ang copyright nito iba-iba ang may-ari. Siyempre, iba 'yung may-ari sa nag-compose ng kanta. Iba 'yung may-ari nung nagsulat ng scene. Okay? Pati 'yung director, etc., etc. Okay? So they will all own party copyright to that particular film. Okay? In case of letters, copyright shall belong to the person who sent. Okay, I'm sorry, uh, I need to correct this to who sent the particular film. Letter. In case of anonymous or pseudo pseudonymous works, the publishers shall be deemed to represent the authors unless the contrary appears. Okay. Now, before we go to the rights of a copyright owner, can we have a short break? Okay. So let's have a short break. Thank you very much. Okay. So now let's go to the rights of a copyright owner. Mga kaibigan. Okay. Now, the. rights of a copyright owner can actually be, okay, divided into two. Number one, yung tinatawag natin na economic, and number two, yung tinatawag natin na moral rights. Yung economic rights, from the word economic, this is the right, okay, of the copyright owner to carry out, authorize, or prevent any of the following acts. Like number one, reproduction of the works or substantial portion. Okay? Pwede niya rin ipagpa, ipagbawal ang pag carry out ng derivative work. Pwede rin kung ayaw niya. Di ba? Like for example, ikaw yung author ng Harry Potter. Tapos, may gustong mag-dramatize ng Harry Potter. Okay? You can actually prevent them from doing so. Okay? Now, likewise mga kaibigan, ikaw rin ang may karapatan for the first distribution of the original copy of each of the work by sale or other forms of transfer of ownership okay pwede mo ring iparent kau rin nang may karapatan na mag publicly display nung work mo like for example yung uh paintings na ginawa mo di ba? public performance or other communications to the public okay so the general idea of economic rights is any monetization of your works ikaw ang may primary na karapatan dyan okay Now, likewise, we also have what we call as moral rights. Now, itong moral rights, not necessarily okay, from the economic perspective of your work. So, hindi siya not necessarily for money. Okay, but being a personal right, it can only be given to a natural person. Okay. Now here are the okay moral rights of the author. Like number one, to require that the authorship of the works be attributed to him. Okay, in particular, the right that his name, as far as practicable, be indicated in a prominent way on the copies and in connection with the public use of his work. Ito yung right of attribution or attribution right. Right na maipangalan sa'yo yung ginawa mo. So not necessarily about money siya, di ba? But moral right ito. Okay, of course, the right to make any alteration of his work prior to or to withhold it from publication. So kung ikaw ang may-ari ng isang libro ng copyright nito, pwede mo pang i alter O paano pag gusto ko si Harry Potter, gusto ko mamatay siya. O paano pag ganun yung ginawa niya. Pwede rin namang gawin ni J.K. Rowling kasi karapatan niya yon. 'Di ba? Also to preserve integrity of work, object to any distortion, mutilation or other modification. Like for example no, right now, of course uh, Hollywood now in the spirit of inclusion ngayon parang ginagawa is kahit, 'di ba yung dati Victorian era let's say white yung uh, andi i'm not trying to be ano no uh, 'yun lang um observation ko lang kumbaga like dati kumbaga ang queen white so, 'di ba uh, white naman white people karamihan ng queen dito sa UK kumbaga no sa Europe tapos kunwari ngayon gusto nila Papalitan nila ng ibang race. o gagawin nilang Pilipino. O eh, nagagawin nilang brown colored. Okay? So, kunwari, ikaw yung author ng particular novel na yun. Pwede ka bang mag-object doon? Ay, teka, nung sinulat ko yan, puti naman yung inisip ko. Eh. Pwede. Okay? Because you have the right to preserve the integrity of your work by objecting to their distortions. Okay? Pero kung pumayag ka naman, di walang problema. Okay? Of course, to restrain the use of his name, with respect to any work not of his own creation or in a distorted version of his work. Okay, so pwede mo ring sabihin sa kanila na huwag i-attribute sa'yo. Kung may right ka of attribution, meron ka rin right na hindi gamitin yung pangalan mo. Okay, kung palagay mo, eh, hindi ko naman ito yung sinulat ko eh. Okay, si, ang, si Spider-Man, di naman ganyan yan ang sinulat ko. So, wag nyo sabihin ako yung author niyan. Okay? Now, the term of economic rights for copyright is what? Okay, di ba pag economic rights? Okay, lifetime plus 50 years. Yung moral rights naman, the rights of an author shall last during the lifetime of the author and in perpetuity thereafter. Okay, except letters B, C, D. So, tingnan nyo ito. So, B, C, and D will have the same duration as economic rights. But for letter A, perpetual. Okay, so kung ikaw ang nagsulat ng libro, forever nakapangalan sa'yo, yan. Okay, so at least sa copyright, di ba, merong forever, may perpetual. Okay. Now, please take note, okay, draw the or art proceeds right, okay, is the artist's right of resale which requires that a percentage of the resale Okay, of that particular art will go to the okay author. Okay? Now the right is exercisable even after the author's death provided the work is still in copyright. Okay, ang ibig sabihin lang nito, kapag nabebenta ang isang particular copyrightable or copyrighted work, Every benta nito ay may percentage na mapupunta doon sa author or kung sa kanyang heirsman kung sakaling wala na yung author. Okay, in every sale or lease of an original work of painting or sculpture or manuscript of a writer or composer, the author or his heir shall have an inalienable right to participate in the gross proceeds of the sale or lease to the extent of 5%. Uh, 'Di ba? So 5% from the gross sale okay noong mga uh distribution ng kanyang works. So I think isa sa pinakamalaki although hindi sila covered ng Philippine law, pinakamalaking nakukuha pa rin even after the death of the author is yung sa Lord of the Rings. 'Di ba? actually ang laki ng estate ni Tolkien, ni Tolkien, 'di ba? Yung nagsulat noong Lord of the Rings. Kasi hanggang ngayon, okay, ang dami pa rin nag, uh, gumagawa ng derivative works, na movies about his novels. Galing. Okay, so what are the limitations of a copyright? Okay, what are the limitations? Okay. Uh, now, the following acts shall not constitute infringement. Like number one, okay, recitation or performance of a work Once it has been lawfully made accessible to the public, if done privately and free of charge, or if made strictly for a charitable or religious institution or society, is not okay copyright infringement. So, kunwari, kayo ay gumawa ng isang performance ng no limit ang here. Okay, let's say, yun ang pinakaunang naisip ko. Okay, and gagawin yun to for a school performance, wala namang bayad okay then probably it's not copyrightable okay making quotations from published work if they are compatible with fair use and only to the extent justified for the purpose like for example no gumagawa kayo ng thesis magawa rin kayo ng sarili nyong libro of course even authors need some idea from other authors diba so pag ikaw meron kang cite si okay kinote mo siya But not copying the entire book, naman, ah, then it is still not copyright infringement. Okay? Of course, communication to the public by mass media of articles on current political, social, economic, scientific, or religious topics, lectures, addresses, okay, which are delivered in public if such use is for information purposes, okay? provided that the source is clearly indicated then it is not copyrightable. Okay, like for example may nagbabalita, oh, 'di ba? Ayon sa research ng Ebon Foundation, nalaman nila na okay, 50% ng Pilipino ay nagsi cellphone. Oh, for example ganun. Now that is not uh, copyright infringement 'yung pagkuha nila nung report ng Ibon Foundation. Okay? Reproduction and communication to, to the public of literary, scientific, or artistic works as part of reports of current events. Okay, or music played or tunes on the occasion of sporting events. And such tunes were picked up during a new coverage of the event by means of photography, cinematography, or broadcasting. Okay, for example, no? kayo ay nanonood ng basketball. Tapos dun sa basketball, may piniplay na Uh, music ng isang artist. Of course, kung sino man yung nagpapabasketball doon, sila yung magbabayad or sila yung kukuha ng permission for that copyright. But let's say nahagip, o oh, di ba, nasa balita, nakuha na nyo or na-videohan nyo yun. Tapos doon sa video nyo, may tugtog kasi doon. ba, diba, sa na-videohan nyo, na tumutugtog doon sa mismong event. So kung in-upload nyo ba yan, copyright infringement, the answer is no. Kasi na-pick up lang yon during the particular event. Okay? Of course inclusion of a work in a publication, broadcast or other communication to the public, sound recording or film, if such inclusion is made by way of illustration for teaching purposes and is compatible with fair use. So kung ikaw ay gagamit ng mga works for educational purposes, okay? And you do not make money out of it and it is only for that particular purpose, then pwede itong non-copyrightable. Okay? So, for example, for the purpose of copyright, oh, di ba, piliin natin yung kanta ni Lenka, uh, tsaka ni Silos. Sabi <laughs> ni Silos, Selos. Oh, di ba? And that's not copyright infringement because that is also, that is made by way of illustration for teaching purposes only. Okay, mga kaibigan? Sige, next. Okay. Ah, sorry. But, uh, give me a moment. Ah, uh, can you give me a moment? Hindi nagpakita yung ano. Ano ba natin yung Ah, uh, give me a moment. I okay, begin. sorry. Give me a moment. Okay. Now, aside from that, okay, recordings made in ed educational institutions of a work included in a broadcast for the use of such educational institution, provided that such recording must be deleted within a reasonable period after they were first broadcasted. Okay, so kung may gagawin kayo may may ipapalabas kayo sa isang educational institution, kailangan, okay, i-delete nyo rin yun for a particular, uh, for a, after a reasonable period. Okay, likewise, making of ephemeral recordings by a broadcasting organization by means of its own facilities and for use in its own broadcast is not copyright infringement. Okay, Use made of a work by or under the direction or control of the government by the National Library. Okay, so for example, no government agency magpiplay sila ng isang video. Okay, for the public, hindi rin ito a copyrightable or copyright infringement. Okay, of course, public performance or the communication to the public of a work in a place where no admission fee is charged in respect of such public performance or communication by a club or institution for charitable purposes. Okay? Now, kung makikita niyo basta yung work ginamit for uh, no charge, 'di ba? Walang pinapabayad, for charitable educational purpose, medyo lenient ang batas natin. Okay? And it will not constitute copyright infringement. Of course, public display of the original or a copy of the work not made by a means of a film, slide, television. Okay? For example, maglalagay ka ng painting sa public, yan, hindi rin copyright infringement yon. Okay? Any use made of a work for the purpose of any judicial proceeding or for the giving of professional advice by a legal practitioner, hindi rin ito copyright infringement. Okay? Now, ito. Reproduction or distribution of published articles or materials in a specialized format exclusively for the use of the blind, visually, and reading impaired persons. Okay, provided that such copies and distribution shall be made on a non-profit business. So for example, yung isang libro, ginawa mo siyang, o translate mo bilang yung naka-braille para sa mga bulag, sa mga visually impaired. Okay, hindi siya copyright infringement. Okay. Now, the terms of a copyright, as we have said a while ago, is actually okay, 50 years okay, or during the lifetime of the author plus 50 years after his death. Okay, so lifetime plus 50 years. Now, ang naiiba lang dito, okay, can you tell me mga kaibigan, what particular right exists for lifetime plus in perpetuity? Okay, dito sa uh, Copyright merong karapatan dito na nagtatagal ng lifetime plus in perpetuity thereafter. Okay ano ulit ng right under copyright yon? Okay that is the right of attribution. Okay the moral right of attribution. Kasi yung ibang rights niya, uh, like the right na uh, i-edit yung work niya is just has the same duration as an economic right. Okay? Now, please take note na ito yung mga iba't ibang okay, iba't ibang uh, terms sa copyright. Like for example, kapag works of joint author authorship, economic rights shall be protected during the life of the last surviving author. So kung lima kayo, okay, protected ito hanggat may naiiwan pa na isang author tapos yung last na mamamatay na author after he dies okay meron pang 50 years after his death okay for published anonymous or pseudonymous works 50 years from the date on which the work was first lawfully published of course anonymous to or pseudonymous so hindi mo alam talaga kung sino yung author so 50 years ito okay Now, if the anonymous or pseudonymous work, gumawa ka ng isang article under a pseudonymous work, di ba? Uh, uh, under a pseudonymous name. So, 50 years counted from the making of the work naman ito. Okay? So, works of an applied art of an artistic creation with utilitarian functions, okay, 25 years ito. Okay? Photographic works, mga kaibigan, 50 years from publication of the work and if unpublished, 50 years from the making thereof. Okay, and audiovisual works, like mga pelikula, 50 years rin ang copyright nito. Okay, so karamihan naman dito, 50 years. Okay, it's just a matter of looking kung alin yung may 50 years at kung ano yung reckoning point nila. Okay, ang naiba lang naman dito is yung 25 years ng applied art. Okay? Now, please take note that in order or one of the defenses against copyright infringement is yung tinatawag natin na doctrine of fair use. Okay, na kung saan if you use a copyrighted material, okay, and it is covered by doctrine of fair use, pwedeng maka uh, iwas ka sa copyright infringement. Okay, what is the doctrine of fair use na tinatawag. Now, a privilege in persons other than the owner of a copyright to use the copyrighted material in a reasonable manner without his consent. So, ito yung uh karapatan or privilege siya actually ng isang tao na gamitin ang isang copyrighted material without the consent of the owner. Provided na yung paggamit mo nito ay for in a reasonable manner, notwithstanding the monopoly granted to the owner by the copyright. It is meant to balance the monopolies enjoyed by the copyright owner with the interests of the public and society. Okay, so ang fair use, pinapayagan niyang gamitin mo ang isang copyrighted material. Okay, now it permits a secondary use that serves the copyright objective of stimulating productive thought, and public instruction without excessively diminishing the incentives for creativity okay the fair use of a copyrighted work for criticism comment news reporting teaching including limited number of copies for classroom use scholarship research and similar purpose is not an infringement of copyright now Like for example, lagi pag may nagtatanong sa class, no? Sa class. Pagka itong mga undergrad, syempre hindi lahat may pambili ng libro. So ang tatanungin, sir, yung lesson po ba natin next meeting, pwede po bang i-photocopy yung kahit yung lesson lang po? lagi ko sinasabi yes naman. Kasi bakit? Number one, pasok ito sa doctrine of fair use. Okay? Kasi you are using that copyrighted work only for classroom use. So pwede kong konti-konti lang okay, yung ipapafotocopy mo. Okay? Hindi siya necessarily infringement ng copyright. Now, the only thing is, hindi mo pwedeng ipafotocopy yung buong libro or let's say, three ports ng libro or a substantial portion, pina-photocopy mo. And worse, tas ibobookbind mo. <laughs> Bawal yun. Okay? Kasi pwede kang makasuhan for copyright infringement. Now, I remember, meron rin kasi siyempre sa law, mapakamahal ng libro. So, meron yung mga ibang Uh, bookstores ang ginagawa nila, pinofotocopy, tapos binubookbind din, tapos binibenta ng 600, 500, gano'n. Yun ang copyright infringement. Kasi hindi na siya papasok sa fair use, di ba? Hindi mo siya gagamitin for classroom use only. Actually, binibenta na nga nila, hindi nagkakakitaan. So that is not allowed. That is totally copyright infringement. Like, next, okay, for example ngayon sa social media, Meron yung mga gagawa ng video, let's say sa YouTube, okay? Sa YouTube gagawa ka ng video, tapos merong mga tao nagagawa ng reaction video. Alam niyo ba 'yon? 'Di ba yung may maliit na thumbnail doon tapos nagre-react sila doon sa ginawa mo. So that is actually also fair use because you are actually um, using the copyrighted work for criticism, for comment, 'di Okay, that is uh fair use. That that is doctrine of fair use. Okay, so I think pwede natin itong i-skip. Okay. Now for copyright, what is copyright infringement? Now, copyright infringement is the doing by any person without the consent of the owner of the copyright of anything the sole right to which is conferred by statute on the owner of a copyright. So anything nagagawin mo na naka-reserve lamang para sa isang may-ari ng copyright that is copyright infringement. Okay, the act of lifting from another's book, substantial portions, discussions and examples and failure to acknowledge the same is an infringement of copyright. Okay, so for example, gumamit ka ng napakaraming portion ng isang libro o oh, hindi ko na rin yung kinopy-paste mo, nilagay mo sa thesis mo, copyright infringement naman na rin yun. Okay, so that is why pag magawa ng thesis, di ba, you are required to okay, acknowledge the author thereof. Okay, ng mga libro na pinagkukuhanan mo ng ideas. Okay, now plagiarism, ito rin yun, no? it is the theft of another person's language, thoughts, or ideas. Ang plagiarism at saka copyright infringement, hand in hand naman sila. Kasi ang plagiarism, you claim, okay, that a particular particular words are yours na hindi naman pala sa'yo. So for example, gagawa ka ng thesis, imbis na sabihing according to Carpio, oh, uh, di ba? According to Carpio ganyan, hindi. Sabi mo eh uh, you you directly state that particular facts na parang ikaw yung nagsabi without acknowledging the author. Yun ang plagiarism na mismo. Okay? Okay. ah uh, we can skip this one. Okay, so this one. ah uh, I want you to take a look at this a particular example. Medyo luma na kasi yung first na example. So ito, tignan nyo to. Rudy is a fine art student in a university. Okay? He stays in a boarding house with Bernie as his roommate. During his free time Rudy would paint and leave his finished works lying around the boarding house. So si Rudy artist painting painting kinakalat lang sa boarding house. One day Rudy saw one of his works an abstract painting entitled Manila Traffic Jump, on displayed at the university cafeteria. Okay, sabi ng cafeteria operator ay binili daw nila okay yung painting mula kay Bernie who represented himself as its painter and owner. <laughs> okay, lang yatong si Bernie, no? Rundi and the cafeteria operator immediately confronted Bernie. While admitting that he did not do the painting, Bernie claimed copyright since he had already registered it in his name with the National Library as provided in the Intellectual Property Code. So question, who owns the copyright to the painting? Okay so mga kaibigan who owns the copyright to this particular painting. Of course, very easy question. 'Di diba? The owner or the copyright belongs to Rudy. Okay, because artistic creations or artistic works are protected from the moment of their creation. Okay? Actually, sabi ko nga sa inyo kanina paulit-ulit, hindi nga kailangan i-register. Okay ang copyright. Registration is only a way for you to record it and for purposes of claiming damages. But even if you do not, okay, register it with the National Library, the copyright still belongs to the owner. Okay? Okay, can you photocopy books of some pages, okay, ng isang professor without violating copyright? The answer is yes. Okay because the private reproduction of public works in a single copy remember a single copy where the reproduction is made by natural persons for research and private studies shall be permitted without the authorization of the owner of the copyright in the work. Okay so pwede naman okay kasi nga ito ay fair use or the doctrine of fair use. Okay So with that I think we can continue to trademarks. So medyo mabilis lang tayo, no? So what are trademarks? Okay, kaibigan? the last and final topic for IP law is trademarks. Okay. Now a trademark, service mark or trade name is any visible sign capable of distinguishing the goods. Okay? ang goods, kapag goods na ang distinguish na marks na to trademark ang tawag doon. Or service marks when it talks about services of an enterprise and shall include a stamp or mark container of goods. So basically, trademark okay, are marks or signs or any visual representation that represents a particular business. So pag may nakita kayo dyan na malaking bubuyog, 'di ba? Na color orange, color white, na naka-gloves, naka laging nakangiti. Alam niyo na Jollibee yun, That is a trademark. Okay? Yung pangalan mismo na Jollibee, letters J O L L I B E E, okay? Is also under trademark, but more specifically referred to as a trade name. Okay, yan ang trademark at saka trade name. Now, trademark consists of any word, name, symbols, emblem, sign, device, or any combination thereof adapted and used by a manufacturer or merchant to identify his goods and distinguish them from others. So, ang pinaka-purpose talaga ng trademark is to show na itong produkto mo ay iba from a different product. Okay, eh, sir, paano po pag magkamuka? Okay, ma later on sasagutin natin 'yan. Kaya nga alam natin kapag may nakita kayong malaking yellow na M, 'di ba? McDo na 'yon. Okay, alam niyo na okay kapag ka ang nakita n'yong logo ay color green na parang pizza, green it syon. These are all trademarks. Now, trade names Can include individual names and surnames. Okay. Firm names, devices, or words used to identify a business. So, for example, no, yung kunari sa SGV. Adiba oh, yung SGV na yun. Pwedeng trade name na rin yun. Because it is used to distinguish their business from other accounting firms. Okay. Now, a trade name also refers to the business itself and its goodwill, its reputation. And a trademark refers to goods. Okay, so trade name kapag doon sa pangalan ng business, trademark kapag doon sa mark naman ng goods. Okay? Now, aside from distinguishing a business, a trademark is also used to indicate origin or ownership of the articles to which they are attached. So pag may nakita ka, let's say na uh, isang produkto, nakita mo nakalagay Good Shepherd Ube, uh, alam mo na galing Baguio City agad 'yon. Okay. Now, please take note that the owner of a trademark, trade name, or service mark have the right to register the same. So kung sino yung gumagamit ng trademark, sila yung okay, uh, pwedeng magpa-register nito. Okay, question. May the scent of a perfume or the sound of a musical instrument be the subject of trademark registration? Okay, pwede ka bang magpa-trademark sa scent ng perfume. Ah. Uh, okay, sino yung mga nakakapunta na sa Middle East dito, oh, 'di ba? Or dun sa Middle East, no pumunta kami doon last year. Ah, uh, ang isa sa pinakamarami doon ay pabango. Okay, sobrang bango ng mga mall, okay? Wala pa ako napuntahang ibang lugar sa mundo na masasabi kong mas mabango kaysa sa mall ng Abu Dhabi, sa mall ng Dubai, sobrang bango. Pero pag titignan mo yung mga yung mga babango doon, akala mo yun yung bright ko Chanel. Ganun. Hindi pala, yun pala inspired by Chanel. Scent inspired by Chanel. Okay? So pwede bang ire pwede bang ireklamo ng Chanel o oh, ginaya niyo yung scent namin. Okay? hindi naman nila ginagamit yung pangalan na Chanel, pati yung logo hindi. Pero yung scent. Okay, the answer is no because the law on trademark requires that the sign must be visible. Okay, a scent cannot be trademark, Okay? Okay. So trademarks distinguishes goods and services while trade names identifies or distinguishes the business or enterprise. Okay? Now, yung trademark, tignan nyo. Trademark is required to be registered. Okay? Para maprotektahan mo yung trademark mo. But trade name, hindi required. Okay? I-register ang trade name. Okay? Now, the ownership naman ng trade name name is acquired through adoption and use. Such name shall be protected even prior to or without registration against any unlawful act committed by third parties. So kapag trade name ang gusto mong protektahan, hindi mo siya actually kailangan i-register. Okay kasi ang trade name kung sino ang naunang gumagamit nito or kilalang gumagamit nito, siya ang may karapatang gamitin ng particular pangalan na 'yon. Okay, unlike at uh, unlike a trademark na yung mga signs, mga visible signs, okay, kailangan mo pang i-register 'yon. Okay? Now for trademarks, kailangan mo tong i-register sa IPO or sa Intellectual Property Office. Okay, like a patent. the filing date, you can just skip this one. Priority right. Okay. Now, as a owner of a trademark or a trade name, what are your rights? Okay, the owner shall use the mark for one's own goods or services and have the right to prevent third parties from using it without his consent. Okay, ibig sabihin. Kung ikaw may-ari ka na ng Adidas, pwedeng pigilan mo yung mga taong gumagawa ng sapatos at lalagyan ito ng Adidas. Okay? Signs or containers which are identical or similar to the registered trademark where the use would result in a likelihood of confusion. Likelihood of confusion. So ang ibig lang sabihin nito ay pwede mong i-prevent ang kahit sinong tao na gamitin yung logo mo gamitin yung pangalan mo okay because you think that the people will okay uh, confuse their goods with your own goods okay so pag nagkaroon kasi ng confusion of goods mayroong trademark infringement which we will talk in a while okay now please take note that the duration of a trademark is 10 years subject to renewal of an indefinite 10 years each. So, pwedeng 10, 10, 10, 10. Okay? Now, ito. If there are some things that you need to familiarize yourself, let's take a look at what are non-registrable marks. Okay, like for example, okay, marks that are immoral, deceptive, scandalous, or falsely suggest a connection with a person, institution, belief, or national symbols, bawal yung mga yaan. Okay, you cannot also trademark okay those which have a flag or coat of arms of the Philippines or any of its political subdivision or a foreign nation. So actually kung titignan nyo yung mga logo, wala kang makikita merong Philippine flag or mukhang Philippine flag. Wala, di ba? Kasi bawal po yun. Okay, also, consists of a name, portrait, or signature identifying a particular living individual except by his written consent or name or portrait of a deceased president of the Philippines during the life of his widow except by written consent of the widow. Okay, like for example, sobrang idol mo yung isang presidente. Okay, tapos gumawa ka ng design na yung mukha niya yung andun sa gitna ng t-shirt. Okay, pwede mo bang ipatrademark yun para sa business mo? The answer is no. Okay, unless they consent. Of course, hindi rin pwedeng i-trademark ang mga identical goods na. Okay? Or those goods which have or which have already been registered. Okay? For example, gagawa ka ng logo or mark na kamukha ng Nike, ng Adidas, hindi na pwede yon. Okay? Of course, kapag ka ang iyong marks ay identical to an internationally well-known mark, well, like ngayon Nike, Adidas, uh, Skechers, yan bawal 'yan. Okay? And identical with an internationally well-known mark which is registered in the Philippines or kahit na hindi registered, okay, that is not cap uh not uh cannot be registered under trademark. Or hindi mo rin pwedeng ipa-trademark yung something that is likely to mislead the public as to the nature, quality, and characteristics or ge geographical origin of particular goods and services. Hindi rin yan pwede. Okay? Like for example, no, gagawa ka ng kape, tapos nag gumawa ka ng logo, tapos sa logo mo nakalagay doon is Sagada Coffee. Okay, tapos yung coffee mo, hindi naman galing naman pala sa Indonesia. Okay? The, eh it falsely suggests na galing sa Gada yung coffee mo. So hindi mo yun pwedeng i-trademark or pwedeng ma-deny yung trademark application mo. Okay? Also, uh those which consist exclusively of signs that are generic for the goods or services that they seek to identify. Like for example, no, uh ano ba yun recently yung kunare yung gagawakan ng simbol na burger lang ay burger or na napaka-generic, something na napaka-generic or karne, 'di ba? Picture ng karne. Kung 'yun lang mismo without anything that this that will distinguish it or wala siyang creativity masyado, pag napaka-generic niya, most likely pwedeng madinay 'yan. Okay? Kasi isipin niyo 'to, kung pinayagan nilang i-trademark mo 'yung picture ng burger, o di wala na, wala nang mga kagamit ng picture ng burger right? Okay. Let's go to the next one. Mm. Now, take note of 11. Okay. Consists of shapes that may be necessitated by technical factors or by nature or goods themselves or factors that affect their intrinsic value. Okay. So, hindi pwede yung mga shapes lang or colors lang. Hindi rin pwede. Like for example, may square na color blue. Okay, or color blue lang. Hindi yun pwedeng i- trademark din. Okay? Now, please take note na sa trademark mga kaibigan, okay? Pwede kang makasuhan under trademark infringement kung meron tayong tinatawag na colorable imitation. Okay, colorable imitation is when there is such a close ingenious imitation as to be calculated to deceive ordinary persons or such a resemblance to the original as to deceive an ordinary purchaser. So kapag ka napakalapit ng itsura ng iyong produkto na makakapangloko na ito ng tao, na iisipin ng tao, ay alam ko Nike to. O di ba kasi pala baliktad yung check. Colorable imitation yon Okay? Now, if it will cause him to purchase the one, okay, supposing it na akala niyo yun yung original logo, then it is a colorable imitation, okay, which will give rise to trademark infringement. Now later on, we will take a look at some cases, okay, some actual examples ng mga nakasuhan ng trademark infringement. Okay, but before that, I think we can have a dinner break. Can we have a dinner break, mga kaibigan? Okay. So I think we can have a... Okay, so let's continue, mga kaibigan. No? Now, what are the other things that are used to determine colorable imitation? So, meron tayong dalawang tests na ginagamit to determine if there is infringement of trademark. The first one is yung tinatawag natin na dominancy test. And the second one is the holistic test. Now, yung dominancy test, we focus on the dominant features or what we call as the prevalent features of the trademark. Now if the competing trademark contains the main essential or dominant features of another and confusion and deception are likely to result infringement takes place. Now of course sa mga brands na alam natin there will be certain okay distinguishing or prevalent features. Like for example kapag ito ay Lacoste o oh, ba diba? crocodile so pag may crocodile yon tapos sa t-shirt pag ginamit then looking at the dominant features, we can say that there is trademark infringement. Now, duplication or imitation is not necessary. Hindi kailangan parehas na parehas yung kinopya. So for example, sa Nike check, pero pa-curve, di ba, na check. Let's say, ang ginawa mo, straight na check na gano'n, Parang nag-check ka ng papel. Okay, can that, okay, can that uh, pass, uh, can that be trademark infringement? The answer is yes, kasi yung dominant feature na check, ginaya mo. Okay. That duplication or imitation is not necessary naman. Okay? Nor is it necessary that the infringing label should suggest an effort to imitate. So kahit hindi 100% parehas. Okay? The question is whether the use of marks is likely to cause confusion or mistake in the mind of the public or deceive the purchasers. So kung may chance, okay, likely to cause lang a confusion sa mga bumibili na isipin nilang Nike yon, Adidas yon, Skechers yon. Then there is already trademark infringement under the dominancy test. Okay. So for example, no, meron kasi yung kaso ng McDonald versus LC Big Mac. Okay, bakit? Kasi yung sa McDonald meron sila yung tinatawag na Big Mac, di ba? Yung malalaking burgers. Tapos meron din yung kumpanya na ang pangalan is Big Mac Burger. Okay, Big Mac with a K. Okay, now likewise, meron din yung UFC Philippines now merged with Nutri Asia. Okay, yung Papa Ketchup, di ba? Versus Barrio Festas, Papa Boy and Device. So sabi nila may likelihood of confusion ba? Yan. Yeah. Now, on the other hand, meron din tayong tinatawag na holistic test. Okay, kasi dito, the confusing similarity is to be determined on the basis of visual, oral, connotative, comparisons and overall impressions engendered by the marks in controversy as they are encountered in the marketplace. So ang titignan nyo dito, kapag ito ba nasa marketplace na tong dalawang product na to, okay, pag pinagtabi mo ba ay okay, likely to cause confusion, Okay, even if hindi mo tignan yung predominant niya ng mga features, okay, but magfo-focus ka sa mga other features like for example yung colors, 'di ba? Like for example, uh, gagawa ka ng ano ba yung product na 'yon? Kunwari sa ketchup, 'di ba? Yung ketchup, ang um, UFC green ata ang kulay, green, yellow, ganun. So gumawa ka rin ng ketchup same bote, okay? Same banana ketchup, tapos yung kulay medyo parehas. So, kahit magkaiba kayo ng logo, if you use holistic test Okay, you look at the other features. So kung it would cause confusion, then under the holistic test, there is trademark infringement. Okay? Now, what is idemsonance? So just in case ma-encounter niyo ito in the future, what is Edemsonance? The rule on Edemsonance is also a test to resolve the confusing similarity of trademarks. Okay, a mark with a different spelling but is similar in sound with a registered mark when read may be ruled as being confusingly similar with said registered mark or senior mark. So, kung meron kang trade name, okay, na, okay, or trademark na iba ang spelling pero magkatunog, pwede rin siyang pumasok as trademark infringement. Okay, the two names are said to be inemsonantes if the attentive ear finds it difficult in distinguishing them. Like yung Big Mac with the C and Big Mac with the K. Ba? Kung marinig mo yan, parang parehas lang. Okay? Now, please take note mga kaibigan, why are we talking about this three tests? Di ba? meron tayong dominancy, holistic at saka itong idemsonance? It is because kung ang dalawang marks are confusingly similar with each other, then pwedeng merong trademark infringement. Okay, but please take note, sa mga napakaraming kaso na na-handle na, na, na decided by the, the Supreme Court, I mean, okay, there had been different rulings with regards to products. So wala naman siyang hard and fast rule, okay? So take note, right? like for example, Levi Strauss Company, alam niyo Levi's, di ba? Is engaged in the apparel business. It is the owner of trademarks and designs of Levi's jeans like Levi's 501, which has the following registered trademarks. Ano ba? Sino ba yung mga nakalivay sa inyo? So tignan niya to. Sa likod, may leather patch yung Levi's, di ba? Showing two horses pulling a pair of pants. O, tingnan niyo yung mga Levi's niyo. May dalawang kabayo naghihilahan ng pantalon. Okay, and also the pattern with the inscription Levi's Tross and Co. Company. Okay, all of these were registered in the 1970s. Now, itong Levi's, kinasuhan nila si Diaz okay, for trademark infringement. Bakit? Kasi si Diaz, okay, nagbebenta siya ng, oh, let's just call him Diaz, no? nagbebenta siya ng jeans dito sa Maynila. Okay? Now, ang counter ni Diaz na ang ginamit niyang lab na label ay LS Jeans Tailoring. Okay? Take nota, LS Jeans Tailoring in the jeans that he made and sold that the label LS Jeans Tailoring was registered with the IPO. Sabi niya, teka, niregister ko naman tong LS Jeans. He also claimed that his jeans were easily recognizable because okay, of the label, label LS Jeans Tailoring and personalized yung mga pantalon niya dahil yung mga customers niya nilalagyan niya ng pangalan or yung kanilang last name or first name sa mga packets. And each of the jeans had an LSJT red tab. Okay, tapos ang sabi niya, eh teka, hindi naman ito inihila ng dalawang kabayo. Dalawang kalabaw ang naghihila ng pantalon. Okay, may dalawang buffalo. So, tinanong, is Diaz guilty of trademark infringement? Ano sa palagay niyo? Okay. Now, please take note that in cases of trademark infringement, copyright infringement, okay, they take a look at the totality okay, of the circumstances Surrounding that particular product, okay, magkukos ba to ng confusion or not, okay? So ang sabi ng Supreme Court, the answer is no. nyo yon. The likelihood of confusion daw ang pinaka okay, gravamen ng offense ng trademark infringement. Yung jeans, okay, of Levi's Philippines and Diaz must be considered as a whole in determining if there is confusion between them. Ang tanong, would the ordinary intelligent buyer be confused? Alam niya bang Levi's to or hindi to Levi's? Now, please take note that the two horses of Levi's from the Buffalo design of Diaz will not confuse a buyer. Okay, likewise, the red tab of Levi's indicates the word Levi's while the jeans of Diaz had LSJT on it, which means LS Jeans Tailoring. Okay? Now, under the circumstances, the consuming public could easily discern if the jeans were original or fake. Okay? Levi's 501. Or, now, please take note na magkaiba rin daw yung customer nilang dalawa. Kasi yung Levi's, mall goers, ibig sabihin yung nasa mall binibenta yung Levi's. Pero dito daw kay... Uh, which makes up A and B market group. So I think dito sa A and B tinignan nila yung purchasing power ng mga customer. Sino ba yung makakabili ng Levi's kasi medyo mahal siya. Pero dito kay Diaz nasa DNE daw sabi ng Supreme Court who can only afford 300 for a pair of pants. So sabi nila hindi daw uh hindi daw confusingly similar itong dalawa. Confusion and deception are remote. So kalain mo yun. Sabi sa inyo, no, iba-iba rin ang decision ng Supreme Court with regards to this particular cases. Okay, so tignan natin yung next one. Ah, okay, I think nasaan ba yung sketchers? Okay, so later on. Now, please take note na meron din tayong tinatawag na well-known marks. Okay, now this well-known marks is a mark which a competent authority of the Philippines has designated to be a well-known internationally and in the Philippines. Okay? Of course, ang isang brand kapag kilala here and abroad, well-known mark siya. Okay? Like for example, McDo, Jollibee, Nike, Adidas, yung mga yan. No? Now, please take note, the owner of a well-known mark has the right to be protected whether or not the mark is registered in the Philippines. So for example, hindi nag-register dito ang Adidas. Ibig sabihin ba pwede natin gayahin ng Adidas? The answer is no. Okay, because it is a well known mark. Okay? Uh, okay. Now let's take a look at the doctrine of unrelated goods. No. Now please take note the mere fact that one person has adopted and used a trademark on his goods does not prevent the adoption and use of the same trademark by others on unrelated articles of a different kind. Okay, ang ibig sabihin nito, hindi porkit ginamit mo na or trademark mo na yung uh, isang particular goods, okay, ay hindi na pwedeng i-trademark ng ibang tao for different kinds of goods. So pwede pa rin under different circumstances. Okay? Now, trademark infringement, similar to copyright infringement, is actually selling, offering for sale, distributing, or advertising or imitating a registered mark okay or the same container or a dominant feature thereof which is likely to cause confusion or to cause mistake okay so basically pag ikaw ay nagbenta ng isang product okay represent yourself na ikaw ay ito ay galing sa Jollibee itong Jollibee patties Jollibee chicken hindi naman pala that is already trademark infringement Okay, and ang pinaka-importante is that you are selling an object that would cause confusion or cause mistake or to deceive the purchaser or buyer. Okay. Now, of course, mga kaibigan, confusion with regards to trademark, sabi ko nga sa inyo, no? kapag makakapanloko ba ito ng purchaser, it can relate not only to that particular goods but also to the business. No? Pwedeng mag ng confusion of goods kung ang ordinary purchaser would be induced to purchase the product believing it na yung isa pala yung binibili niya. So for example, bumili ako ng OFC ketchup. <laughs> diba? OFC ketchup, thinking na UFC ketchup ito. So pwedeng confusion of goods yon. Now pwede rin naman confusion of business. Now if the goods of the parties are different the infringer's product is such as might reasonably be assumed to originate with the trademark owner and the public would be deceived either into the belief that there is some connection between the trademark owner and the infringer So let's say magkaiba yung product nyo but let's say the product would cause it in such a way na maiisip mong ay itong product na to baka bagong product ito ni Jollibee 'di ba? That can also cause confusion of goods which would result to trademark infringement. Okay, like for example, to tingnan niyo to, Dermaline Incorporated filed an application for registration of the trademark Dermaline. Okay, ewan ko sa mga ladies kung meron pa ba ito ngayon. Myra Pharmaceuticals Incorporated opposed the application of Dermaline claiming that the trademark sought to be registered so remembers its trademark Dermaline. Okay, si so si Myra Farshot Pharmaceuticals, meron siyang Dermaline. Si Dermaline Incorporated gusto nilang i-register si Dermaline. Okay? Now sabi ni Myra, oy teka, baka ma yung mga buyers natin. Sabi naman ni Dermaline, its products are for skin, health and beauty while doon sa Myra are medicinal goods against skin disorder. So magkaiba daw sila. So ang tanong is should the registration be allowed or not? Okay, kung ako to, 'di diba, para nakakalito talaga eh. Tas parehas pa silang sa balat. Okay? The answer is no. Dermaline's applied trademark Dermaline is almost spelled in the same way. Idemsonans, 'di ba? Alala niya, Idemsonans? as that of Myra's Dermaline except for Dermaline's mark which ends with a letter E. When an ordinary purchaser, for example, hears an advertisement of Dermaline, iisipin niya agad na ito ay Dermaline ng Myra Pharmaceuticals. Tapos tulad nga ng sabi ko sa inyo, parehas pa silang para sa balat. Diba? Yeah, this is the case of Dermaline versus Myra Pharmaceuticals. Okay, so here... The protection given to trademark owners extend to all cases in which the use is likely to lead a confusion of source or simply confusion of business. Okay? Ito, mga kaibigan, I think this is your favorite example. O yan. San Miguel Corporation filed a complaint against Asia Brewery for infringement of trademark and unfair competition on account of the latter's beer Pale Pilsen or Beer na Beer product which has been competing with San Miguel's Pale Pilsen. Okay. So sa so mga kaedad ko, di ba dati, meron kasing isa pang Pale Pilsen. So ngayon kasi, San Miguel lang nakikita ko na Pale Pilsen. Yung maliit na brown na bote, di ba? Yun yung tinatawag na Steny Bottle. Actually, malit maliit Steny Bottle. Tapos dati, meron pang isang uh, kumpanya na nag-offer ng ganong beer din. Okay. Ganung beer. Na kung saan ang nakalagay doon is Beer Pale Pilsen. So take note ha, sa Asia Brewery, Beer Pale Pilsen yung nakasulat doon sa maliit na brown na bote nila. Dito naman kay SMB, kay San Miguel, okay, ah uh, San Miguel Pale Pilsen yung nakasulat. Okay? Yung kay San Miguel, okay, SMB written horizontally. Uh, 'Di diba? Tignan nga natin ka naalala nyo Written horizontally, yung word na San Miguel, okay? Tapos, sa baba, after nung uh, diagonal na San Miguel, may nakalagay na pale Pilsen, okay? Hindi bare pale Pilsen. Written diagonally across the middle. In between are the coat of arms and the phrase expertly brewed The S in San Miguel and the M of Miguel are in Gothic letters, di ba? Yung parang old English letters, yung S and M. Okay. So ang sabi ng Supreme Court dito is wala daw trademark infringement kalayan So like I told you, ba? Diba, Iba-iba decision talaga nila. The likelihood of confusion is remote. Hindi daw malilito yung bumibili ng San Miguel at saka ng Beer Pale Pilsen because ang dominant features ng San Miguel ng San Miguel is the name of the product, yung San Miguel Pale Pilsen. written in gothic letters. On the other hand, ang dominant features naman ng ABI or ng Asia Brewery is the name Beer Pale Pilsen with the word beer written in large amber letters. Okay, magkaiba pa sila ng font daw. The word beer does not appear sa San Miguel. Okay, kasi nga San Miguel Pale Pilsen lamang. Okay, the word Pale Pilsen is not constitutive of infringement. Bakit? Because pale pilsen are generic words only. Okay, akalain yun, no? Etong pale pilsen, ito yung kind of beer pala ito. So, hindi siya basta-basta pwedeng i-trademark. So, pwede ka pala gumawa na kung Jose Pale Pilsen. O, pwede kasi yun ay generic words lamang. Tapos, sir, magkaparehas po sila ng bote, yung maliit na parang, alam mo yung cute na brown na bote, hindi rin daw trademark infringement kasi yung Steny bottle na tinatawag ay standard na beer bottle and ginagamit universally. Okay? Yan. Okay, so I think may nag-send ng picture dito. Yan, tignan nyo yung nasa picture. Okay, ganyan. San Miguel Pale Pilsen at saka Beer Pale Pilsen. Very good. Thank you, Mr. Perry. Okay? Yan, nakahalataan yung mga edad ng mga estudyante. No? Okay, let's go to the next one. O, next, mga kaibigan, sa mga nakasketchers niyan. Yung Skechers USA is a foreign corporation engaged na nagbebenta ng footwear, 'di ba? Skechers. Trademark nila yung word na Skechers and yung logo na S, 'di ba? Yung S na iba yung pagkakasulat. Now, there is this one company tinatawag na Interpacific, okay, which imported from, of course, China and sells rubber shoes with the mark S. So, nag-import sila ng mga sapatos galing sa China, tas may S din, using the same color scheme ng Skechers. Now, Skechers shoes contain the word Skechers Sport Trail, o, tignan niyo yung mga sapatos nyo dyan, in near the heel counter. While yung in-import ng Inter-Pacific used Strong Sport Trail in exactly the same spot. Okay, tapos sa Inter-Pacific, yung logo nila na S daw ay para sa strong. But such logo S is not within an oval design. Kasi sa Skechers, may oval design yung kanilang okay, letter S. So question, pwede bang maging liable sa Interpacific for trademark infringement? Okay. So, pwede rin bang erase ni inter -Pacific na teka, mas mura yung sapatos namin kaysa Skechers? So, the answer is Yes, trademark infringement daw ito. Kasi sabi purchasers may associate Inter use of the stylized S as having been authorized by or connected with Skechers. The dominant features of the trademark is the stylized S. Okay. Even if Inter Pacific did not use the oval design, the use of the S, which is the dominant feature, ginamit nila yung dominance si test dito of Skechers trademark, it is still liable for infringement. Okay, pati daw yung color scheme ng Skechers ginaya ng Inter -Pacific. Okay, so the difference in price point is not a valid defense for trademark infringement. So this ruling is actually quite different doon sa ruling sa Levi's. ba diba? Kasi sa Levi's, eh, dinistinguish pa nga nila ng A, B, C, D. <laughs> yung buyers. No? Dito, hindi daw valid defense yung okay, difference in price. Okay, so that is it for okay, intellectual property. Okay, so now let's continue with insurance. Okay, so what is an insurance contract? Okay, so please take note that an insurance is defined as a contract which one party, which is called the insurer, for a consideration that is usually paid in money, either in a lump sum or at different times during the continuance of the risk, promises to make a certain payment, usually of money, upon the destruction or injury of something in which the other party, the insured, has an interest. So, ibig sabihin lang, ang contract of insurance ay contract between two persons. Na kung saan isa sa kanila Okay, the insurer promises na kapag nangyari ang isang contingency like a loss or damage, ay babayaran niya yung other party called the insured. And at the same time, the insured promises na para i-cover siya ng insurer, ay magbabayad siya ng tinatawag na premiums to be paid either minsanan or different times. Okay. During the continuance of the risk. Okay? Now, please take note that a contract of insurance is a contract of indemnity. Ibig sabihin, ibabalik lang sa iyo yung amount na nawala sa iyo. Okay, you will be indemnified okay for your loss. Hindi ka kikita sa insurance. It is not a wagering or gambling contract. Na pag nawalan, kikita ka lang malaki. Hindi ganoon. Okay, that is not insurance. Okay? Now, likewise, Contract of insurance is a contract where one undertakes for a consideration. Ibig sabihin, they undertake to cover you for a risk, like for example, accident, okay, na ang kapalit ay magbabayad ka ng premiums. Okay? And of course, to indemnify another against loss, damage, or even liability. And that loss, damage, or liability can come from an unknown or a contingent event. Okay? Now, ang contingent event, event that is not certain to take place. Okay? So, ang insurance, pwede kang i-cover niyan para sa mga events na hindi mo naman sure kung mangyayari. Like accident. Ang accident, hindi mo naman sure kung ma ka or not. Diba? Ang unknown event naman, that is an event which is certain to happen, but the time of it, okay, of its happening is not known. Like for example, death, ba? Diba? It is a uh, period kasi alam niyo yung mangyayari although hindi natin alam kailan okay so both of which can be covered by insurance okay now of course meron tayong dalawang primary parties sa insurance di ba ang insurer ito yung naga-undertake ng risk of loss okay and sabi niya is indemnify niya yung other party called the insured for a consideration which is actually money okay Now please take note para maging insurer kailangan ikaw ay registered with the insurance commission. Okay? On the other hand, we have the second party which is the insured and this is the person whose loss is the occasion for the payment of the insurance proceeds. So si insured, okay siya 'yung kapag nawalan, okay it will trigger the obligation of the insurer to indemnify him. Okay, so please take note of this one ay eh, dito ang dami nagkakamali. The insured must be capacitated and must not be a public enemy. Okay, a public enemy is a nation even its citizens or subjects with whom the Philippines is at war. Okay, so for example. Okay, mga kaibigan, for example, a member of let's say a member of a very notorious gang in Baguio City, let's say the Strawberry Gang. <laughs> Saka sila ay nagnanakaw ng sasakyan, pangkukuha ng mga strawberry. O basta, strawberry gang. Okay, number one, most wanted in Baguio City. Dahil takot na siya para sa buhay niya, kumuha siya ng, insu ng insurance. Okay, sabi niya, uh, okay, Miss Natalie, kukuha ko ng insurance sa'yo. Question, can that okay, member of the strawberry gang be okay, insured? Pwede ba siyang ma-insure mga kaibigan? Okay? Pwede ba siyang ma-insure? The answer is public enemy number one to ah. Oh, eh, tinawag siya na public enemy. The answer is, pwede ba siya ma-insure? The answer is yes. Because take note, ang tinasabi kasi nating public enemy is a nation or its citizens with whom the Philippines at, is at war. Hindi naman tayo at war with the particular gang. Okay kahit nga yung mga 'di ba nung dati may drug war. Kung ikaw ba ay ikaw ba ay peddler ng droga, pwede ka ba rin bang kumuha ng insurance? The answer is yes because the Philippines is not at war with you. Currently I don't think the Philippines is at war with any nation. Okay? Kahit nga sa China, diba, 'di ba? Hindi naman tayo technically at war. Okay? So please take note ha, pwede. Okay? So for example, mga kaibigan, next. Oh, next question. ah uh, dito kasi, I think parang natanong na to dati. Tapos ang daming nalilitong estudyante dito. Oh, next question. Let's say ikaw ay member ng New People's Army. Oh, di ba? New People's Army. Tag na sila as terrorist group ngayon, di ba? By the AMLA. Now, ay by the, I think by the Banko Central ata yun. Now, question. Can you still let's say you're a member of the NPA? Can you still be insured? The answer is yes because again, you are not a public enemy because the Philippines is not at war with you. Okay? But again, walang tatanggap, walang gustong i-insure sila. But under the law, you can be insured. Okay? So I I hope na malinaw 'yon. Now, likewise mga kaibigan, the assured is also a party in an insurance contract. Yung assured, it is actually just the insured kung siya yung makaka-receive ng proceeds. Okay, and a very important party in a insurance contract is yung tinatawag na beneficiary. Etong beneficiary, third person ito na designated by the insurer, okay, or the insured to receive the proceeds. So basically, any person na makakatanggap ng proceeds is called the beneficiary. Okay, the beneficiary. Okay, so what are the elements of an insurance contract? Okay, medyo bibilisan lang natin, no? Of course, being a contract, it uh, it is required to have a cause, okay, and consideration. The cause in an insurance contract is the event or peril insured against. This is the reason why you enter into an insurance contract because you are subjected to a particular event or peril. Now the consideration yun yung kapalit no okay in order for them to insure you that is the payment of premiums of course there should be risk of loss or damage being insured by the insurer okay and ang insurance contract it is a risk distributing scheme okay ito importante ito siguro lagyan niyo ng star yan now when we say risk distributing scheme it is the distribution and transfer by the insurer of risk of loss Damage or liability among persons having similar risks. So, in insurance, di ba? nag insure ka ng napakaraming tao na almost same or they have the same risk na involved sila. Like for example, oh, accident insurance sa sasakyan. Since marami kayong kumuha noon, hindi naman lahat ng tao na aksidente. Okay, so, kung meron mang maaksidente, yung aksidente niya, yung ibabayad sa kanya, actually, na-distribute over the other persons na kumuha rin ng insurance. Kaya nga siya, risk distributing scheme. Okay? Now, likewise, very important in insurance is that there should be insurable interest. Ito, importante po ito. Because you can only insure something if you have an insurable interest in it. Okay, you can insure the life of another person if you have an insurable interest in their life. And of course, a meeting of the minds. Okay, so I think we already talked about this once. Okay, so let's take a look at the characteristics of an insurance contract. Okay, now hindi na natin iisa-isahin ito. Okay, see these are just the basic. uh, basic uh, contracts or basic provisions on contracts. Now, please take note na ang insurance contract ay consensual, meaning okay, it is perfected by the meeting of the minds. Okay. Now, eto one important concept here in insurance and one na naging landmark case ay yung tinatawag natin na cognition theory. Okay. Now, cognition theory is very much applicable here in insurance contract. Okay, so ano ito? An insurance contract is consensual in nature, okay, and is perfected by the meeting of the minds. Now, what governs the insurance contract is the cognition theory whereby the contract is perfected only when the applicant insured has knowledge of the acceptance and approval by the insurer of his application. Okay, ano bang nangyari dito sa Enriquez versus Sun Life Assurance ko? Okay, so Mr. A, okay, or let's just call him Mr. Enriquez. Si Mr. Enriquez, let's say kumuha siya ng insurance sa Sun Life. Of course, pagka 1920 case pa to, ha? O, ibig sabihin, tagal na ng Sun Life. Si Mr. Enriquez, kumuha siya ng application kay Sun Life. So ngayon, gumawa siya ng application form. Sinama niya yung bayad niya dito, tapos i-mail niya kay Sun Life. Minail niya. Okay, of course, tignan nyo, 1922 to. Malamang napakatagal dumating kay Sun Life. Now, of course, na na ni Sun Life ito. Okay, and sana i-accept na yung kanyang okay, insurance. Ang problema, After Sun Life accepted it, Mr. Enriquez died. Mr. Enriquez did not in any way know okay, or knew that Sun Life accepted his application. Okay, so in this case, okay, anong nangyari? Pinagbayad ba si Sun Life ng insurance ni Mr. Enriquez? The answer is no. Because again, cognition theory is important here in insurance. Si Mr. Enriquez, namatay na siya, hindi niya na nalaman yung acceptance ng Sun Life. Therefore, no contract between them was perfected. Okay, so kawawa naman. Ang ginawa doon, binalik lang actually yung kanyang binayad na premiums. Okay? <laughs> of course, aleatory because it depends upon some contingent effect event. Okay? Now, please take note no that a contract of insurance is not a wagering contract. Ano ba yung wagering? Ang wagering is gambling contract. Na kung saan, okay, magbabayad ka ng pera, okay? And kapag nangyari yung isang bagay, okay, let's say oh, may dumating na yung kalapati, magbabayad ka ngayon ng okay pera, which is usually higher than the money that they initially paid, di ba? Dito naman sa insurance na kahit na based siya sa contingency, hindi naman siya contract of chance kasi contract of indemnity ito. Kapag nawalan ka, babayaran ka ng amount, okay, that has almost the same value to that which you have lost like in property insurance. Okay? So hindi siya premyo. Okay? Hindi ka mananalo ng premyo. And of course, voluntary, 'di ba? Ang contracts of insurance ay ready-made na 'yung contracts usually, 'di ba? Ito 'yung tinatawag na fine print. Pwede mong tanggapin, pwedeng hindi. Okay? So, still voluntary kasi kahit na nakasulat na 'yan, kung ayaw mo, then you do not have to enter into a contract of insurance. However, there are certain insurance na required kunin. Like sa mga may sasakyan, 'di ba? Kailangan natin ng CM VLI 'yung compulsory motor vehicle insurance for employees required din okay like yung ating SSS okay sa mga government GSIS required yan etc etc of course uh, executory and sinelagmatic okay once the insured pays the premium the contract already takes effect okay now After the payment of the premiums, the insurance in process a unilateral obligation on the insurer. Okay, at ano tong obligation na to? Obligation to pay after the happening of the contingent event. Okay? Of course, conditional kasi mababayaran lang after the happening of the event. Okay? And also, it is also a contract of adhesion. Bakit ito contract of adhesion? Kasi nga, take it or leave it lang ito. Wala kang magagawa. Kung ayaw mo yung terms ni Sun Life, edi eh huwag kang kumuha. Okay? It's, it's like you are being Okay, napipilit ka na pumasok, natanggapin lang yung terms nila. Okay, but yung pagpasok sa insurance contract it is still voluntary. Okay? Now, please take note that like contracts if the terms of the contract are clear, okay? If the terms of the insurance contract are clear, it is literally okay interpreted. Okay. Now the only problem arises if the terms of the insurance contract are ambiguous. Now, kapag ambiguous ito, just remember it is okay, interpreted in favor of the insured. Okay? In favor of the insured and strictly against the insurer. Bakit? Kasi yung insurer na nga yung nag nagprepare nito. Okay, yung insured wala siyang magagawa. Tinake it or leave it niya lang to under the fine print rule. So, kapag medyo ambiguous ito, mag-favor tayo dun sa may konting boses sa insurance contract, which is the insured. Okay? And of course, it is a personal contract. Okay, bakit? Kasi hindi mo pwedeng ilipat basta-basta ang insurance mo. Okay? In insurance, each party has in mind the character and credit of the other party ang presumption dyan, tinanggap ka ng sun life kasi ikaw yan. Okay? Hindi dahil sa ibang tao. That is why hindi mo pwedeng ilipat basta-basta ang isang insurance contract or policy. Okay? And, okay, please put a star on this. Very important. A contract of insurance is a contract of perfect good faith. Okay? Ito yung tinatag na Oberime Fidei contract. Okay? Na kung saan the insurer and the insured are both required to okay inform everything about each other. Now, on the part of the insured, of course, kailangan niya sabihin kung may sakit siya, di ba? Kailangan niya sabihin kung meron siyang risk na kailangan bang malaman ng insurer. At the same time, yung insurer naman, kailangan sabihin niya rin lahat ng terms ng insurance na malinaw para wala silang maging problema. Because again, it is a contract of perfect good faith. Okay? Okay. Now, please take note that each party is required to deal with each other in utmost good faith and disclose all kinds of risk that each party is aware or exposed to. Okay? Now, since it is an Uberime Fidei contract, perfect good faith, kapag may isa sa kanila na hindi Okay, naging faithful sa isa't isa. Like yung insured, hindi niya sinabi, ay, kumuha ng insurance, may cancer pala. Then, they can rescind the contract. Okay, or they can cancel it. Okay, now, for the classes of insurance, medyo bibilisan lang natin dito if you don't mind. Okay, now, I think uh, I just, I'd like to focus insurance more on life and property insurance as well as insurable interest. Okay, so daanan lang natin ito mga ito. Okay, so non-life muna tayo, marine, fire, casualty, shorty ship. Okay, dadaanan lang natin to hindi tayo masyado magtatagal. Okay. Now, yung marine insurance is a insurance that covers everything that happens to vessels, buildings, okay, that are part, ito, cargo freightage profits of all kinds interest okay persons or property appertaining to a marine inland marine transit or transportation insurance precious stones jewels whether in the course of transportation or otherwise so basically everything that is connected to vessels okay pag transport ng goods marine insurance po yon okay so question Pwede po bang i-insure yung mga cargo ng barko? Oh, pwede bang ipa-insure? The answer is yes. Okay, kasi niya it is covered by marine insurance. Okay? Now, likewise, marine protection and indemnity insurance against liability incidental to ownership, operation, maintenance, or construction of vessels and facilities thereof. Okay? Now, in marine insurance, ang kailangan nyo lang tandaan dito is yung perils of the sea or perils of the ship. Kapag ikaw ay kukuha ng marine insurance, ang coverage usually ng marine insurance ay perils of the sea lamang. Okay, kapag ang nangyari ay peril of the ship, hindi ka pwede, hindi ka mababayaran ng sa under the marine insurance unless it is an all risk policy. Ang perils of the sea, mga kaibigan, ito yung mga damage caused by the elements of the sea. Violence of the elements. Sa Not the ordinary elements na may tubig lang, nasira yung barko. Hindi yon ang peril of the sea. These are extraordinary. Okay? Occurrences or those which cannot be guarded against by the ordinary exertion of human skill or prudence. Like yung nangyari sa Titanic, di ba? nabangga siya ng iceberg. Oh, very extraordinary occurrence 'yun. 'Yun ang peril of the sea. Okay, also, battery or willful and intentional act on the part of the master or the crew so kung yung crew in pursuance of some unlawful purpose, oh let's say kinidjack nila lahat ng mga cargo. Okay, or sinunog nila 'yung ship, inhold up nila lahat ng mga nakasakay doon. Then that is also perils of the sea which is covered by insurance. Okay? Yung peril of the ship naman, ito yung ordinary wear and tear doon sa ship ninyo. Okay, ibig sabihin walang extraordinary, ano, walang extraordinary na nangyari. Okay, ordinary wear and tear lang ito and from the negligent failure of the ship's owner to provide the vessel with proper equipment to convey the cargo under ordinary conditions that is just peril of the ship okay usually pag peril of the ship hindi yan ma-cover ng marine insurance except kapag okay ito ay tinatawag na all risk policy kasi pag all risk lahat ng risk sa sa dagat ay covered doong insurance mo so kahit na kayo ay lumubog dahil lang may mak may failure yung machineries nyo, then if it is an all risk, you will still be paid by the insurer. Okay? Meron rin tayong fire insurance. Now, sa fire insurance, kahit windstorm, tornado, hindi lang apoy. Kahit nga earthquake, fire insurance din yon Okay? Now, please take note na ang fire insurance, pwede ka mabayaran lang dito kung yung fire ay caused by a hostile fire and not what we call as a friendly fire. Okay, ano yung hostile fire? Yung hostile fire, ibig sabihin naka-escape siya from the place where it is intended to burn. For example, kandila. O, oh, di ba? Ang kandila, mga kaibigan, saan ba nag intend masunog ang may, na may apoy sa kandila? Doon mismo sa kandila. Kung sa stove, dapat sa stove lang. ba? Diba? Pero kung yung apoy na yon pumunta na sa kortina, nasunog yung bahay, hostile fire na yon Kasi umalis na siya from the place where it ought to burn. Okay? Kapag friendly fire naman, andun pa lang rin siya sa may place intended to burn. So for example no nasunog yo oh, na ikaw ay mayroon kang bonfire pit or mayroon kang uh, ano bang tawag dito fire pit sa bahay ninyo nasunog-sunog yung gilid ng chimney ninyo question is that uh, hostile fire can you claim insurance the answer is no because that is just friendly fire okay that is just friendly fire okay Now, casualty, of course, from the word casualty, it insures from loss resulting from accidents or mishaps. Okay? So you just read this once, okay? It excludes certain types of loss, which by law or custom are considered as falling exclusively within the scope of other types of insurance, such as fire or marine. And of course, shortage it. Now, a, con a contract of suretyship is an agreement whereby a party called the surety guarantees the performance by another party called the principal or obligor of an obligation or undertaking in favor of a third party called the obligee. So, ang suretyship actually mga kaibigan ay kung saan merong isang tao na ang negosyo niya is, okay, nag siya na ang isang tao gagawin niya yung obligation niya. Like for example in sa court, sa korte. Meron yung mga tinatawag na bondsman, no? 'di ba? Kung, kung sakaling ikaw ay nakasuhan tapos kailangan mo ng pera, meron yung mga shortyship. ship. Kukuha ka ng pera sa kanila. Okay, sila yung maggagaranty na ikaw pupunta ka sa court pag kailangan, okay? Now, eto mga shortyship ship na ito, it is not actually deemed necessarily as an insurance pero it will be considered as an insurance if ang main business ng surety is that of suretyship So for example no ako kaibigan mo ako, okay? Ako yung nagbayad ng piyansa mo sa court. Okay? O sige, pag, I made sure pupunta si ganito sa court, okay? Sinabi ko sa korte, eh. ako ay nag insurance but the answer is no because that is not main main business. Pero kung ikaw, ang main na business mo is to guarantee the performance of other persons, your suretyship will be considered as an insurance already. Okay? Ooh, okay, so I think, uh, can we have a short break mga kaibigan? Thank you. Okay, so now let's talk about life insurance mga kaibigan. Okay now life insurance is insurance on human lives obviously no and insurance pertaining thereto or connected therewith so anything wherein you will insure human lives is life insurance now life insurance can come in different forms no some life insurance are paid okay on occasion of death on occasion of accident or some would uh, also be in the form of annuities. Yung pwede rin makareceive ka ng a particular amount okay, after a period of time. Diba? So yun yung mga tinatawag na annuity natin. Okay? So pwede siyang payable on the death or on his surviving if for a particular period. I think yung mga ibang uh, policies na ni na nire-recommend. Okay? Like, for example, sa Sun Life, I think meron yung kapag umabot ka on a particular age, di ba, mabibigyan ka ng a particular amount. Okay? Now, there are actually four types of life insurance. Now, individual, group life, industrial life, and also micro insurance. no kapag individual life, of course, isa lang. Okay? Usually, you are just insuring one person. Okay? Either on his death or for his surviving of a particular period. Kapag group life usually medyo mas maraming individuals ito like for example ikaw ay nasa uh, nasa employment mo no the employer policy holder is the agent of the insurer in collecting the premiums of his individual employees. Okay? Ito. Now more importantly I'd like you to focus on these five important risks that are related to life insurance. Ito yung mga uh, factors that affects okay, insurance. Like death or survival, suicide, death at the hands of the law, killing by the beneficiary and accidental death. Of course, kapag death or survival yan, no? Life insurance may be made payable on death or for surviving a particular period as we have said a while ago. Okay, Now, more interestingly, okay, how does suicide affect life insurance? Ito, kung ako gagawa siguro ng questions, maganda kumuha talaga dito. This is where you can make situational questions. Now, please take note, no? The insurer is liable if, number one, the suicide is committed after two years from the date of the policy's issue or its last reinstatement unless the policy provides for a shorter period. Okay, any stipulation extending the two-year period is void. So please take note, no? Let's say A took an insurance policy, okay, and has been paying insurance premiums religiously. After 13 months, A, due to some problems, decided to unalive himself. <laughs> Nar narinig ko lang sa YouTube, unalive. Okay? Para hindi naman sabihin directly, pinatay niya yung sarili. So, after 13 months, A decided to end his life. Okay? By suicide. So, question. Is the insurer liable to pay the insurance proceeds of A? Okay? The answer is no. Because please take note, suicide if committed within two years will excuse the insurer from liability. However, if the insurance has already been in effect for a period of okay two years, okay more than two years, then okay the insurer will be liable even if okay the death is caused by suicide. So basa na okay pag yung suicide kinomit after two years ng in effect liable ang insurer. Okay? So, always remember that. Now, however, if committed in a state of insanity, or oh, let's say nagpakamatay siya dahil nabaliw siya, okay? Eh, ang problema months pa lang yung policy. Okay? Please take note that if it is committed in a state of insanity, the date is immaterial. The insurer will be liable. Okay? kapag hindi naman in a state of insanity the in the suicide should have been committed after two years okay <laughs> now please take note no death at the hands of the law is also one of the risks assumed by the insurer under a life insurance policy in the absence of a valid policy exempting it Okay, so kung depende kapag ang kinuha mong insurance at ang sinakalagay doon is that odd. Pag ikaw na ka na at the hands of the law, nahuli ka, tapos nabaril ka. Okay? Then kung hindi ito kasama sa insurance mo, then ito ay exempted. Okay? Pero kung kasama ito all kinds of death, then okay, death at the hands of the law will be okay covered by your insurance. Okay? So now what happens If the beneficiary okay is in any way connected to the killing of the insured. Ah, ito na yung mga pinanggagalingan ng mga drama, di ba? So please take note, no. As a general rule, if the beneficiary is the principal, accomplice or even just an accessory in the bringing about of the death of the insured, Okay, his interest in the life insurance is forfeited. Okay, in such event, yung kanyang mga proceeds will be given to the other beneficiaries who are not guilty. Okay, so please take note ha. Kunwari, sir, paano naman kung ganito? Ako po, hindi po ako yung pumatay sa kanya. Doon sa insured. Pero po, ang ginawa ko lang po is ako po yung nag-drive para doon sa mga papatay sa kanya. Then in that case you are still an accomplice. Okay sir, hindi po ako yung pumatay sa kanya no? Uh, Beneficiary niya po ako pero sinabi ko po yung schedule niya doon sa mga killer. Oh, alam ko po napapatay nila oh dito. Tignan nyo siya sa ganitong araw. Then you are an accessory, 'di ba? So in that case, okay, your your interest in the life insurance will be forfeited. Okay? Now, of course, the exceptions are accidental killing, self-defense, and insanity at the time he killed the insured and negligence. Okay. Now, the terms accident and accidental means have been taken to mean that they happen by chance or fortuitously without intention and design and are unexpected, unusual, and unforeseen. So, pag napatay mo lang accidentally without any reason, Okay, and without any bad faith then hindi pa rin hindi mawawala yung iyong interest sa insurance proceeds. Okay? Now in several cases decided by the Supreme Court, sabi no, Uh, the fact that there were nine wounds in total is proof that the victim was killed intentionally. Okay, of course, kapag nine wounds na yan mga kaibigan, di ba nasaksak, hindi na yan unintentional. Okay, grabe naman na yun. No? Now also micro insurance, we can skip this one. Now for those who have vehicles, please take note, di ba meron tayong tinatawag na CMVLI or the Compulsory Motor Vehicle Liability Insurance. Okay, na ito, Uh it is to indemnify in case of death, injury or damage to property of a third party or passenger arising from the use of a motor vehicle. So lahat ng may sasakyan meron 'yan, required 'yan. Kasi pag wala ka niyan, hindi ka makakapag-rehistro ng sasakyan. Okay? Ah uh, okay. Now please take note sa compulsory motor vehicle liability insurance ang liability ng insurer ay direct and primary. Okay, ibig sabihin hindi mo kailangang i-prove kung sino yung may mali. Okay, sino yung mali, sino yung hindi mali. Okay, di ba pag nagka-aksidente meron yung may kasalanan, meron yung walang kasalanan. It doesn't matter. Because ang pinaka-purpose naman nun ay magbigay ng immediate financial assistance. Regardless of okay, the capability of the motor vehicle owners, operators, responsible for the accident sustained. Okay? Now ibig sabihin pwede ka na okay mag-claim dito as a passenger or a third party, no? The insured may be the party at fault as against claims of third parties or the victims of the contingent event. Okay, now here are three very important clauses, mga kaibigan, Ito, please take note dito sa compulsory motor vehicle liability insurance. Meron tayong tinatawag na authorized driver's clause, theft clause at saka no fault clause. Ano ito mga ito? Sa authorized driver's clause, this is a clause in a insurance contract wherein okay, it is a stipulation in a motor vehicle insurance which provides that the driver, please take note na, the driver other than the insured owner must be duly licensed to drive the motor vehicle. Otherwise, the insurer is excused from liability. So, ibig sabihin, basta kung sino ang magdadrive ng sasakyan, dapat merong driver's license. Kasi kung ito, ipinamaneho mo, o oh, ikaw yung insured, ikaw yung kumuha, may lisensya ka. Pero pinamaneho mo sa taong walang lisensya, hindi mananagot ang insurer because the driver must be an authorized driver. Otherwise, the insurer will be free from liability. Okay? Naintindihan ba mga kaibigan? Now, likewise, mga kaibigan, theft clause is also a provision in an insurance contract for motor vehicles, no? Wherein it is an agreement where including theft as one of the risks insured against if there is such clause kapag meron itong theft clause na to no the insurer is liable under the theft clause and the authorization drive authorized driver clause does not apply ibig sabihin kapag nanakaw yung sasakyan mo sir nanakaw po yung sasakyan ko eh ang problema po yung magnanakaw walang driver's license di ba pwede pa rin po ba ako mag claim sa insurance? The answer is yes. Kasi kung meron tong theft clause, the insured can recover even if the thief has no driver's license. Di ba? Ang galing kasi, kung wala ito, tandaan nyo, paano pag ninakaw tapos nalaman walang driver's license, hindi so ma to yung insurance company. Di ba? So that is the theft clause. And of course, no fault clause. In no fault clause, it is required in every compulsory motor vehicle liability insurance. No? any claim for death or injury to any party shall be paid without the necessity of proving who is at fault or who is negligent. So, ibig sabihin, required silang bayaran kahit na hindi nyo pa nalalaman by final judgment sino ang may mali. Okay? Of course, for uh, there is a compulsory insurance for overseas workers. Okay? You can skip this one. Okay. Now, more importantly, mga kaibigan, there is what we call as insurable interest. Now, this insurable interest is very important because kung wala ito, you cannot insure somebody's life or you cannot insure something. Okay? Ano ba itong tinatawag natin na insurable interest? Itong insurable interest is your relation to the subject matter of subject matter insured. Na kung saan you will derive a benefit pag na-preserve ito or you will suffer loss or damage pag ito ay nawala. Okay, like for example, yung bahay mo, okay, ang tanong may insurable interest ka ba sa bahay mo? Of course, yes. Kasi ang bahay natin, kung wala ito, di ba we will suffer damage. Kung nasira ito kasi wala tayong tutuluyan. Sa buhay mo, meron ka bang insurable interest? The answer is yes, of course. Sa, sa buhay ng isang tao, it will depend. Okay? So, that is insurable interest. Okay? Now, an insurable interest is one of the most basic and essential requirements in an insurance contract. Okay? It cannot be waived by stipulation. And, kapag merong kumuha ng insurance, without insurable interest, it is void. Okay? sa buhay, mga kaibigan, tandaan nyo, in life, we have an insurable interest in our own life. Okay? Sa ating buhay, we have an insurable interest. Sa ating spouse, ibig sabihin, legal spouse. Sa ating mga anak. Okay? Or to any person on whom he depends wholly or in part for education or support or in whom he has a pecuniary interest. Okay, so for example, uh, let's say we have Maria. Okay, a uh, Maria a very beautiful 18-year-old woman. Okay? Uh Maria has no currently she is still a student pero meron siyang boyfriend. Okay, itong boyfriend niya is Don Ramon. Don Ramon is actually 80 years old. So 62 years older than her. Okay? Now, Don Ramon is taking care of Maria by paying her education. Oh, siya nagbabayad nung uh, ang tawag dito, ng tuition fee niya. Siya nagbibigay ng allowance. The question is, can Maria okay, insure the life of Don Ramon? Oh, yan ang tanong, di ba? Pwede bang i- Pwede bang i insure ni Maria yung buhay ng kanyang boyfriend na 8 years old. Sa palagay niyo. Ha mga kaibigan, the answer is yes, kasi pasok siya dito sa number 2, 'di diba? Kahit wala silang kahit hindi sila spouse, hindi <laughs> sila children. Of course, Maria depends partly okay uh from Don Ramon for support. Okay? Or any person under a legal obligation to him for the payment of money, kung meron kang debtor-creditor relationship, pwede din. Or any person upon whose life, any estate or interest vested in him depends. Okay? Now, please take note, okay, na-highlight natin, there is no insurable interest in the life of an illegitimate spouse. So, kung kabit lang yan, okay, hindi mo pwedeng ipa-insure. Okay, eh ito, meron na akong asawang lalaki. O, oh, may asawang lalaki, tapos yung kabit niya ininsure yung buhay niya. Kasi baka pag nalaman daw, patayin, okay? Pwede ba yun? The answer is no. A creditor may take out insurance on the life of his debtor, but his insurable interest, okay, is only up to the amount of the debt. So kung mayroong may taong may utang sa iyo, let's say may utang sa 100,000, pwede mo ipa-insure yung buhay niya for the amount of 100,000 pesos. Okay? If you have no relationship with another person, wala kang insurable interest sa buhay niya, you cannot insure them. Okay? Now, please take note that usually the measure of or the money that you can claim from the insurer Okay, will depend upon how much is fixed in the policy. Kung kukunin mo 1 million, di 1 million makukuha mo doon. No, unless the interest of a person insured is susceptible of exact pecuniary okay, measurement, like a debtor and creditor. Uh, question, how much, until how much can we insure our life? Mga kaibigan, how, until how much? Natin pwedeng i-insure yung buhay natin. The answer is, unlimited. Okay, we have unlimited interest in our life except for debtors and creditors. Okay? Now, in life insurance, we can either insure our life or the life of another person. And I said a while ago, no, kung buhay natin ang i-insure natin, unlimited ang ating insurable interest. Okay? Now, please take note na kapag tayo kumuha ng life insurance sa buhay natin, let's say sa buhay natin, we can designate any person as beneficiary. Okay? Like for example, si A, i-insure niya yung sarili niya and designates B as the beneficiary. Si B ba kailangan may interest sa buhay ni A? The answer is no. Okay, B does not have to have any insurable interest in the life of a okay the beneficiary designated need not have any interest in his in the life of the insured so for example no, ako kukuha ako life insurance tapos let's say oh to si let's say si joseph oh si joseph mr uh, balatbat ide-designate ko siya as beneficiary. Si Joseph, pwede ba yun? Hindi kami magkakilala. O, eto lang, magka, dito lang tayo nagkakilala sa, ano, sa refresher Pwede ba yun? The answer is yes. Bakit? Kasi in life insurance, the beneficiary does not need to have insurable interest okay, over my life. Okay? Pwede yun, mga kaibigan. Now, for example, okay, If the insurable interest in the, life of another, in the life of another, please take note that there must be pecuniary interest. Okay. And the insurable interest should exist whenever the relationship between the assured and the insured is such that the assured has a reasonable expectation of deriving benefit from the continuation of the life of the insured or suffering detriment through its. termination. Okay, so kung ang i-insure mo, okay, ay buhay ng ibang tao, kailangan may insurable interest ka sa kanya. Either, okay, pera yan, debtor creditor or okay, you will suffer some kind of loss pag namatay sila or you will suffer or you will uh, derive a benefit kapag nagtuloy yung kanilang buhay. Okay, so please take note of this one. Ito yung medyo complicated. If the owner of the policy insures the life of another and designates a third party as beneficiary, both the owner and beneficiary must have an insurable interest in the life of the insured. Okay, so take note na ganito. Pag i-insure mo yung sarili mo, yung beneficiary, hindi kailangang may insurable interest sa'yo. Pero kung i-insure mo ang buhay ng ibang tao, you and the beneficiary should have insurable interest in their life. Okay, like for example, A. Si A, in-insure niya yung kanyang anak, si B. Okay? In-insure ni A yung anak niya na si B. Tapos, dinesignate niya as beneficiary si C. Question is this a valid insurance policy? The answer is yes. Because here A insured the life of B and designated okay C the mother of B as beneficiary. Both A and C have insurable interest over the life of B. So therefore they can insure it. Okay or therefore they can insure his life. Our oh, second example mga kaibigan. So let's uh Okay. Okay, so for example ganito. Si Don Ramon Okay? Don Ramon took an insurance policy in the life of Maria. Okay? or baliktad. Sorry, kay baliktad rin na lang natin. Maria took a life insurance policy in the life of Don Ramon kasi nga kumukuha siya ng sustento. Maria designated Diego, okay, yung kanilang driver, ewan ko kung bakit, as the beneficiary. So question, in this example, can Maria okay, take a life insurance policy on the life of Don Ramon and designate Diego as the beneficiary? Okay, the answer is no. Because here, even though Maria has an insurable interest in the life of Don Ramon, Diego does not. Okay? Okay, so let's uh, next. Now, please take note that you can actually designate anybody as a beneficiary. Kahit, sa, kahit sino. Kasi, hindi naman kailangan meron siyang insurable interest sa buhay mo. Okay, however, who you cannot uh, designate as beneficiaries are the following, no? Any person who are guilty of adultery or concubinage or any person okay, found guilty of the same offense and in consideration thereof. Any person, okay, or public officers or his wife descendants or ascendants by reason of his office so for example no uh, a and b si a may kabit si c di ba pwede niya bang i-designate na beneficiary niya si c na kabit the answer is no okay the answer is no because they are prohibited from receiving donations yung pag designate sa inyo na beneficiary para ka ring nagpara ka ng property. Okay, that is why kung hindi ka pwedeng donatean, okay, hindi ka rin pwedeng i-designate as a beneficiary. Can you change your beneficiary? The answer is yes. Okay, except if the insured expressly waived his right, okay, to change the beneficiary because this is what we call as an irrevocable beneficiary. Okay, however, kung winave mo yung right mo, pwede pa rin mapalitan to if the beneficiary consents to it. Okay? Now, please take note no, that under the Slayer Statute, ito yung sinasabi natin kanina, if the beneficiary is the principal, accomplice or accessory in bringing about the death of the insured, yung kanyang interest is forfeited. Okay, actually we call that the Slayer Statute. Okay, so I think you can just skip this one. Ito. Now, with regards to property, tagdan yung mga kaibigan na a person has an insurable interest in the property if he has such relation to that property na kung saan pag ito ay nagpatuloy na hindi nasira, he will derive some benefit or magsasuffer siya ng loss from its destruction. Okay? Now, as a right, mga kaibigan, please take note that the insurable interest in property will consist of any of the following. Like for example, no, an existing interest. Okay? Like for example, yung bahay na natin ngayon. Okay? We have an existing interest in our property, in our house. Kasi right now, we live on it. Diba? So pag mawala ito, we will suffer some damage kasi magiging homeless tayo. now an incoate interest okay, can also be a source of insurable interest like for example no, the interest of stockholders with respect to dividends in case of profits and shares in the assets okay so i ito and of course an expectancy coupled with an existing interest in that out of which the expectancy arises now for example merong farmer na nagtanim ng crops, pwede niyang i-insure yung crops na yon. Bakit? Kasi ang insurable interest niya doon ay okay, meron siyang expectancy, 'di ba? Doon sa property na yon na makikinabang siya in the future. Okay? And okay, with regards to insurable interest in property, This insurable interest must exist both at the inception and at the time of the loss. Now, sa life insurance, pag kumuha ka ng life insurance, please take note na ang insurable interest kailangan lang mag-exist at the time na kinuha mo yung insurance policy mo. ba? Diba? So, for example, uh, in-insure ko yung buhay ni... Don Ramon, 'di ba, si Maria in niya yung buhay ni Don Ramon. At the time na kinuha niya yung insurance, meron siyang insurable interest kasi pag namatay si Don Ramon, wala na magsusustento sa kanya. Okay? Now at the time na namatay si Don Ramon, hindi kailangan na may insurable interest pa rin si Maria. So paano kung nag-break na sila? O hindi na siya sinusuportahan. Still, okay? That life that life insurance is valid. Pero in property insurance both at the time of the taking of the policy at saka at the time of the loss kailangan both meron kang insurable interest. Okay so let me illustrate. So for example, si A, okay, kumuha siya ng insurance policy para sa bahay niya, no? So at the time of the taking, meron siyang insurable interest. Bakit? Kasi nakatira siya dyan. 'di diba? So he will suffer loss kapag na-damage siya. Later on, A sold the house to B. Binili ni B 'yung house. At the time na binili ni B 'yung house, 'di ba, may insurance proceed, may insurance pa rin 'tong bahay. Nasunog 'yung bahay ngayon. So question. Okay? Can A claim the insurance proceeds of this house? Pwede ba? Sa palagay niyo? Pwede ba mga kaibigan? Sa palagay niyo? The answer is no. Why? Because here in property insurance, the insurable interest must be okay present at the time of the taking and at the time of the loss. Dito, may insurable interest si A nung kinuha niya yung policy. Pero nung nasunog na, wala na siyang insurable interest. Bakit? Kasi nga, iba na yung may-ari ng bahay. So as such, A cannot claim the insurance proceeds in the second scenario. Okay. Now, please take note that in insurance, you cannot recover a greater value than that of his actual loss. Okay, hindi ka pwedeng yung bahay mo na insure mo for 1 million kasi yun lang yung value niya. Hindi ka pwedeng kumita ng 2 million because that would be a wagering contract. Okay. Now, this summarizes no yung insurable interest on life and property. So i want you to familiarize or even memorize this one. Okay? So sa life insurance, unlimited yung iyong uh, insurable interest sa so property limited to the actual value of your interest thereon, okay? and sa life insurance, okay? hay in property insurance must exist at the time of the loss and when you take the policy. pero dito sa life insurance needs only to exist at the time when you take the insurance, okay? policy. and kailangan ba may legal basis? hindi kailangan pero dito naman ay kailangan may legal basis okay okay so i think we can skip this uh, perfection kasi alam nyo naman na yung okay cognition theory now for premiums just please take note no that an insurance premium is the agreed price for assuming or carrying on the risk now walang insurance policy ang magiging valid until the payment of the premium. Okay, any agreement to the contrary is void except during the grace period. Okay? So pag hindi ka nagbayad ng first premium, okay, hindi binding yung contract of insurance ninyo. Okay, and it does not affect the validity of the contracts unless by express stipulation, it is provided that the policy shall in the event be suspended or shall laps, Okay? Okay, so ito. More importantly, try to focus on the grace period. No? So, ang rule dyan, pag hindi ka nakapagbayad ng unang premium, yung unang premium mo, hindi binding yung contract of insurance. Okay, however, in case of individual life insurance, the policyholder is entitled a grace period of, of either 30 days or 1 month with, within which payment of any premium after the first may be made. So napaka-importante ng first. Pag hindi mo nabayaran yung first, wala kayong insurance contract. O pag nabayaran mo yung first, yung pangalawa, hindi mo man nabayaran on the due date, meron ka pang 30 days grace period. Okay? Now, please take note, there are just some factors which will entitle the insured to rescind the contract or to cancel the contract of insurance like concealment. Yung concealment, yun yung pagtatago ng mga facts. Okay, doon sa insurer or sa insurance company, no? Now, you have the duty to communicate everything to the insurer to the insurance company. Otherwise, pag ito ay material or importante, Okay, doon sa iyong insurance contract, pwedeng ma-void yung, yung insurance contract. Okay? Now, siguro I just want you to familiarize the matters that need not be disclosed. Ma Now, this refers to factors like ano ba yung mga alam na ng insurance company tungkol sa'yo. Okay, alam naman nila na ikaw ay ito yung work mo, okay? Ito yung place na tinitiran mo kung delikado ba or not. Di mo na kailangang i-disclose sa kanya yung mga yan. Even your opinions, you don't need to actually disclose it. Okay. Now, just try to familiarize yourself with the requisites of concealment. No? Now, as a rule, kapag ikaw may itinago, okay? Even if the debt or loss is due to a cost not related to the concealed matter, the insurer is not liable. Okay? Now, for example, no? A took an insurance policy. Hindi niya sinabing may sakit siya sa bato. Oh, hindi niya sinabing may sakit siya sa bato. After two months, na accident si A at namatay siya. So, question, can the insurer okay, cancel or rescind the insurance contract? Sir, Iba naman po yung ikinamatay niya na aksidente po. Ang tinago niya lang naman may sakit siya sa bato. Okay? Here the insurer is not liable. Okay, hindi siya liable. Okay? Sige, let's go to the next one. Now, likewise mga kaibigan, okay, one important concept here is what we call as the incontestability clause. Okay, ito siguro isa sa mga terms na gusto kong i-memorize ninyo. now in incontestability clause okay in case of the individual life or endow, endowment insurance the policy shall contain a provision that the policy shall be incontestable okay and if the insurance contract has been in force for already 2 years okay after 2 years concealment cannot be used anymore as a way of rescinding the insurance contract. So kung ikaw may tinago ka sa insurance company for a period of 2 years, di nila nalamang may cancer, ganun. Tapos lumagpas na ng 2 years. Kung let's say namatay yung insured after 2 years, okay, pwede pa rin ba siyang mag-claim ng insurance or at least yung heirs niya? The answer is yes. Okay, kasi nga it has already been for a period of 2 years. Okay? Now, after two years, hindi na pwedeng gamitin ng insurer ang concealment okay, to cancel the insurance contract. So, tandaan yan. Kahit tinago mo pa, may benteng sakit ka pala, diabetes, high blood, cancer, sakit sa bato, sakit sa mata, sakit sa likod, lahat tinago mo. Pero hindi nila nalaman for a period of two years, then they cannot use that against you anymore. Okay, sir, di parang madaya po? Okay, well, technically, kung para sa atin, madaya, di ba? Pero kasi under the law, ang mga insurer required silang investigahan ka na. Okay, they need to find out everything about you. And if they cannot do so within two years, then hindi na nila pwedeng gamitin laban sa'yo yon. Okay, sir, edi big sabihin, hindi na pwedeng makancel yung contract namin. The answer is pwede pa rin. For other reasons. Okay, but for concealment, no more. Okay? Ano yung mga ibang reasons? Like for example, hindi ka naman nagbabayad ng premium. So of course, pwede pa rin i-cancel yan. Okay? So for example, ito, wala ka namang la uh, insurable interest. Pwede pa rin gamitin sa yan even after the period of two years. Okay? Like failure to commence actions. Okay? Etc. Etc. Okay? just please take note of these uh, claim settlements. Okay? Ang life insurance, nagmamature ang policy upon death or upon survival of a particular period. Kapag non-life, upon the happening of the event, like nasunog, na aksidente, etc. Now, the proceeds for life insurance should be given within 60 days after the presentation of the claim. Kapag nine in life insurance dapat within 30 days pa lang okay kailangan nang ibigay. Okay or kapag hindi pa na-asserted yung loss immediately then within 60 days after such receipt of the proof of loss and dapat mabayaran ka na within 90 days. Okay so I think that is it for insurance.